Lau, nalangbe tew ze rangai dai ra, ’nchumai tingchu sun tat ramme bau chau chau bi mei, nangnui tingchu sun tat ramme bau ai reception gu office ge wang ze nangnui zi pei ai lau be rangai la lei. Helu ze kisa kau tat ramme bau nangnui zi pei wangchang makbe, pei wangchang mak kau bam na ai, aipau reception office anui gu Jubilee Hall ’ndei ge nangnui zi ne ka lei pei dau lu bui lei ze rangai lamui lei. Heleu tew ze ngau ze nai bime, anui gu former leaders me, ngau zene present leaders me, haimna heleu ngau lum pai ze tew gai be zene haimna zu tew ru de lei, tua de lei. Right to be ge, anui lui ga ze ndam gaibe, anui Rapeu Tingwang, makchai ne, anui Magulongme Rapeu, makchai Magulong na Student Union, Assam Manipur gabe kung ziegene, anui ne nrang gai gum, makchai ne anui ne program teleu be lei gum, mai pe mai wangchang ze, anui kebabe hi ge du service take care rabe, program rit kai lu pe lei gum ze, i ne ze tat tew kam da, ribibe, peting teibibe, chigum a chang mak ge, haimena program teimi ze tei lu ziegene, peting pibe pei gai, makchai ne tew, pei gaibe zu, hera zu tua de lei zai, program ben rit kai ze wang ze tewphui gai me lei zu lei tua de lei be, program tikchu mak suage haimna zu ketuabe samrang dui da. Makchai ne mai aige i ne sap ra hangge, bui mak singbe kau lei, a kaupui du chei da, makchai ne a chi ningching zu, miramme kang, miramme pipa, miramme pi kang a bamme kau lei kan les du, gumme peting pi kibe program kedibe ge, hera sakchu ai ze, peta tew heli ra makchai ne, leadersme gu tewbe tew ze, peting pibe tei ra hang pei gai bam ziegene a gu leadersme, haimena zu tua de lei chebe rang dui ge da. Valedictory session time 5:30 PM to 7:30. Pehiane ui tat ti da, les du ma zema. Moderator, Herasambabe Pame, I myself. Invocation will be brought to us by D. Helu, Catechist Magulong, after which we shall have acknowledgement from MNSU officials, and that will be followed by special number from Sister Paiki Lepame, and of which we shall have speech from our brother Haizowang Neme on the topic Holistic Development of Magulong, and of which we shall have Ursula Graham Bor Meritorious Award, which will be taken care by Magulong Na Student Union officials. And later to that, we shall have another soloist, which will be brought to us by our artist, Bamile Pame. And up next, we shall have speech from Sri Namketeng Neume, special guest. And later to that, we will be having an hour for a blessing for Magulong Na students. It is for all the students, inclusive of Magulong Na student and Magulong local student. Aige, anui kelo ge bamme studentme, makchane Magulong Na tew ze ngki helame bam di leu du, Magulong Na zipung ze student tew ze bam hangge kahingnambe ta, makchane blessing hour. Aige anui gu pastor, Reverend Riakuneme, Magulong Baptist Church pastor, pa ne teiwang au lei. Chipau changge, chipau makchangge keloi wangbe ge, anui vote of thanks bam ra hang, Neume Ating, General Secretary, Magulong Na Student Union. Chipau changge closing remark, which will be brought from the moderator. So this is the program proceedings which we have now. Aize chunaka tat ke rabe program haimena so ke, ke le pat kai da. Chunaka anui mâ program teiwang mak so ge, anui gu program makchane anui teiwang rabe tamung tara pela leine ra da pei gu kai hang. Anui, aige anui gu rakena chingpeu, D. Helu Catechist Magulong, pechu wang ze kelum ta tei hang kui da. Kelum ke. Hallelujah, nang ning eu di ze ka'nchibe peu. Nang kaherap nai kaguangme tâtewchibe, ning namro ge pehî, nang sang, na sau mak ze ngau da ze bambe ziegene, anui suiyi nakchu di ze tuâ lei, peize ning eu di ze bam lau. Chigum ze anui wang nu rapeu, chize, pesume ne, aramme na, Student Union gu Assam, Manipur, Nagaland gu Silver Jubilee hang ziegene chu ze tan rang a lube ze, sin print keu ze, service kena sum zi mai tingmui gene chu ze, namai tingna tingchu changbe yi ze tekeu lu de lei, nang ning gia beibe ziegene. Chigum ze, naka anui tehang dai rabe zu, Hera anui ranchi, anui ningsing, anui kaningbe kat chu chang lakbe ziegene, anui gu tâ du leine ze, rai ze nang dage peikut kai lei. Aige wang ze sa ramme, leutew ramme, zai hingnam tâtew ramme, tâ du pelane ze lamui lei, pau leine ze, nang herui ka'nchibe ne anui zu nguapuina kat tewbibe kang gene, tâ keyibe tew lu, namai gu Jubilee gu hingnam misongga ze tingrui gum ze ruikeu gai bei ze, anui bau pau pat ze, sa gai dibe leine, tew gai dibe leine ze, kedei yibe ge, helei pum yibe keu gai gum ze pakchu ze, pe bau keringbe bau ze, pe mâ teri hinghi ze, pe ra si misongga ze ngau lube, ramname chang ze bam ra, namai gu tâtew ze naka gu service ge, nang tâ kedibe, nang ngam kedibe, nang gu rezie kechibe peikeu gai bei ze, chube ne keloibe chang ze, i ni tew tui rui ra hangge, nang gu herui ka'nchibe ne anui zu ngua tâtew gai lau ze, ai pelane anui wang anui Rapeu Jisu Khrista zene kun kie lei. Amen. Toda anui gu leader, D. Helu Catechist Magulong, pa ne program ge, committee me ne num ze kaibe luigum wang ze haimena hangge, keketew zun tew gaibe zene peize peireige Hera ne hingnam gai ra lei. Aige chuna tekeu dai rabe, there will be slight changes. Chuna gane anui samsa wang ra, anui sipeu, Haizowang Neume, pe dagene samsa wang chang da, pa ne ting tei ze dui ze tei lau ra da. Misui da, zeu ze, ranggiabe ziegene, ram Magulong Na Student Union lingchube gene, namai kesangbe ge, namai pengêudibe, zaine misuibe, tingnai mipuibe ngua chang ai beibe ziegene, raitube ge, anui zu ndam mai ze bambe, Tingwang zu tuâ de lei kacheube ze, dau rai sam tew ze, rangpat gai da. Zai, secondly, I extend my heartfelt thanks to the celebration committee for placing me this place to speak on the topic, the holistic development of Magulong. Aize, apau gu topic aize, a hangge sarabe ze, chi mak lei, kane zu, what has come into my mind, zero da, a gu maning ge, wangme gu ria gene, acheu ze, rang ai ra de lei kacheube ze, haimena suage, dau raibe ge, rang ai de lei hegei da, kane zu I request everyone to bear with me. Acheu ze, holistic kacheube English gu literal meaning ze rang ai dezaine, holistic kacheube za, pekiak pekiak, mâ kane, tew lei seu ramme, pemik pemik chu ra mak ze, pela leine, all round kacheube ze du, holistic kacheube ze literal ge tat dau mei kacheube ze, i ne chibe dage cheu ze ning ai lei. Chibe ziegene, i ne kechîngbe dage neu ze kaibe ze, nairam gu luai ze, tingkum dai ki sangbe lung ai di lau, nang tewchube gene kacheube, i idea, penui dage neu ai lei, kane zu, penui ze, dei kau te lei kacheu ra mei, pelingsingbe, fact, ze penui information ze, penui dagene i ngau lu mak ka, kane zu i ne, a gu speculation, i ne ning ai ze zai che kaibe ze, 400, mâ kane 500 years gumme, saime gene, anai ram gu luai ze, lungdi kau la lei gu de lei kacheube ze, i ne a sui chat tew ze, a chat pa gai de lei. Zai, next, i ne neu kadaibe zene, anai ram gu luai ze, daipau kum ge, Government of Manipur ne recognize tew lau kacheube ze du i neu lei kane zu, penui chipau lei ze exact figure a tai ge, penui rang pa lu mak ka, rang ai lu mak ka, chibe ziegene, cheu leu du, i ne ning aibe ze, tingkum haî kat riâ tat ti la leu de lei kacheube ze du, i ne kanumbe. Kacheube za, i ne chuna chuna lung ze bambe, New Magulong aize du, 62, 64 chang de lei found tew aibe gene kacheube ze, witness tewbe bambe ziegene, aize, Magulong â ne, Old Magulong â ne, tingkum haî kat riâ ze government le, so gene, government ne recognize tew di la leu de lei kacheube ze du i ne kanumbe de lei. Chibe zene rang di gum ze, holistic kacheube ze de kau lau, de kau zu rang lau de ze ne, it's about making the village self-reliance, mâ kane, self-dependent, clean, cheu ra mei, zene, with proper infrastructure and sanitation facilities. Apau ramme zu ze, all round development, mâ kane holistic acheu ku ra de lei zai, wang dai ze, holistic kacheube ze de kau zu, holistic development kacheube ze de kau zu rang lau di ze, it also, like, making the villagers educated, skilled, trained, apau ramme zu ze, holistic acheu ra de lei. Hangkat, example ge, hangkat, well known, mâ kane well learned, hangkat bam leu du chipau peu ziegene, zai chipau pui ziegene, holistic acheube gu status, mâ kane chipau gu zi zane, pengam la ku lei kacheube ze, a lungsui ge i ne chapat de lei. Chibe ziegene holistic acheube gu status ze, anai lu lei na de kau lau di ze, anai gu society aize, nukane rang ai di gum ze, anui hênam ge, ngulu ge bamme leine, 100% educated mak be lei du, and 80 or 90% aize, educated tew ra, zene, literate tew ra hangge, nang gu lei, chi dezaine, holistic kacheube gu educationally, chige peidau gu lei kacheube ze du, a lungsui ge i ne chatbe pe lei. Naka, Mizoram ge, Mizoram lei ze, India ge second highest literacy rate gu ranking ge, Mizoram ze lamui lei. Kane zu penui gu pi wangbe lu ge, deikau zu rang lau de ze ne, penui gu mother tongue, Mizo zene, penui ne kiki ze tat lei. Chibe ziegene anai ram gu lu gu context, anai ram gu lu gu nchui ge, rawang dai zene, heziekau kachibe, zaine sachibe, zaine pepechibe, chipau di ze ne, i ne ning aibe ze, chipau ze literate te lei kacheube ze du, ning aibe, a lungsui ge a gu techat ze ning pa ga lei, heziekau kachi lube, zaine rauchi lube zene, i educated ziemmena kat te lei kacheube za mak lei, kane du anai ram gu lu ai ze, educationally holistic kacheube gu status lu lei zai ane. Kechingbe gene, sorry, hename gene kechingbe kechangbe, kia zu kiachi zai rau zu rauchi, acheu di ze ne educationally holistic te lei kacheube ze du, rang dai lei. Zaine, anai ram gu lu ai ze, holistic development of Magulong kacheube sai sui ze, i ne rang ai daibe za, next ge, economically, rawang dai zene, keraibe ting ge, i lei ze lungtau la leu mei chi mak lei, kane zu ya henabe ziegene, chipau gu singbe za, a pum ne, i experience chu lu mak ka, zai lungtau lu mak lei. Kacheube za, i lung i lei, zai i dekau lei, cheu mak lei, kane zu, kechingbe ting, lungbe ting za dekau lau ze ane, miramme gu hi tewbe, zaine miramme gu tingchu hangge ngau lu ge, hegi hang ga dai di, hegi hang ngau lu ge, next morning, pechai mai tingchu hangge ga di ze, acheu ze kat-kat gu hi tew lei cheu ra mei, puk tewbe, zaine kie tewbe, chipau, rehi nthui lei ma, dekau lei ma, chipau zene, acheu ze lungwang lei kacheube, mipui mipeu ram ne, rangbe ze anui seu lei. Chibe ziegene chipau di ze, rang dibe ze, rangbe ze, economically anui holistic mak rei de lei kacheube ze du, rang ai nei lei. Kane, chuna ne anui holistic kacheube gu status deitau ze bambe za, miramme gu rehi kie tew ta da, miramme gu day to day hangge, nakia nakia hangge, hi tewbe ze du ga de lei. Chibe ziegene, nungka rang ai dibe ze, self reliance mak gene self dependence kacheube ze, perun perun ne, pa tew ra, pa sak ra, pa teilung ra, acheu ze, nakane, anai ram gu lu, Magulong name, zaine Magulong ge lung ze bambe dui kang, kelak de ki bam mei, zai dei zeu bam mei, chime ram leine, peki peki kelak hangge, buibe ria hangge tew lu ze, lung ze bambe ziegene, chipau gu status ze, deitau lamui de lei kacheube ze du, a lungsui ge deitaube ke lei. Zai kane wang dai ze, politically, zaine socially, wang dai zene, naka anui gu midst ge, anui ro ge, Nagame gu platform ge mâtâtewbe lei lamui, zaine Zeliangrong gu level ge mâtâtewbe lei lamui. Zaine, i ne ningtau neibe, i ne hungbe peu, N Pauheu, pa ga de lei, kane du anui Zeme, Manipur gu context dai ze, Manipur gu nchui da, kedam mak ka, kane zu, Manipur ge, pa ze, first Manipur Legislative Assembly ge representative tew railangbe, represent tew railangbe, Zeme ro gene, zai pa ze, dekau gu status kechangbe, hangchang lau kacheube ze, chim zu bam gu, chi mak zu bam gu, pa ze, Deputy Speaker, Government of Manipur gu, mak kane Manipur Legislative Assembly gu Deputy Speaker ze du pungtau de lei kacheube ze, anui chi de lei. Hegei bi bi ne kecheina, mi hangge, bethau se bi da, haimena ne, lune ra da. Aize, rangdi gum ze politically da, zaine, wang dai ze, religious, mak kane spiritually, rang wang dai zaine, nairam kelo aize, Nungka i, a gu speculation lei, i ne chat kaibe lei, aize ne exact figure, zai ne exact tingkum de lei kacheube za i rangchi lak ke lei. Zai a suchingbe, zai mâ chatme dui kang, mâ ning ze bamme dui kang lei ze, penui taige record chuna chuna hangge gabe ziegene. Kane su, pie wang dai de zene, hera sie ge, pie wang dai zene, holistic de lei kacheube gu status i ne pie pa kaibe za, anai ram keloa ge, chuna chuna aige bambe, kelak rengeu bamme zu, riak bamme zu, zene 80, 90 bamme zu, chi mak ke lei kane zu, anai ram Magulong ge lung ze bamme ruage, Baptist zu lamui, Catholic zu lamui, zai Presbyterian zu lamui lei. Kane zu, Tingwang nggiaibe kang gene, 2000, i ne mama na 2010 ge, anai ram Gulome, Passover ngi ze du, tew lu de lei kacheube ze, haimena ne chibe de lei, zai ne haimena chipau zu witness tew ra hangge, monolith lei sum ze bamme ze, haimena ngau de lei. Chibe ziegene religiously pie wang dai zai ne, anai ram Gulo ze, holistic de lei kacheube ze du, i ne nchatpat kaibe. Zai wang dai zai ne, chuike ge, deidau dai ra, village electrified through collective community contribution. Kacheube za, naka, anui dage ba ze bambe, naka light mei mak kane, DG gu mei si mak ka, kane zu i ne numaibe, electric gu lei kacheube ze numai da, zai nzimai da mai ge zu, anui electric gene, mâ ta lei ntei keu da. Chibe ziegene, naka, anai ram Gulo, punggu ai ze, electrified tew ze bambe ze, deikau ne wang lau di ze ne, anui mi haimena kelo bamme, peranchime leine, haimena hero lube gu, ranchi gene, chipau gu contribution gene, ngau lu de lei kacheube ze du, chibe lei, zai ne aize ne liaibe ze, deikau lau di ze ne, ai lei ze chuike ge holistic gu category ge lamui de lei kacheube ze du, min nchepe pe lei, zai ne bechâng ge, a village level weekly market. Ze du naka tatkeu rei mei, tatkeu ta di mei, chi mak lei kane zu aige, apau, B block ge. Chipau market set lei lamui da. Chipau ze tatkeu ze bamme ramme, chizene, dekau gu platform hangge, anui hangge serve tew lau di zene. Chizene, zu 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 gu, lui zu lui gu, chize dekau lau di zene, anai gu organic agri produce of farmers, acheu ra de lei chize, anui kak gene, zu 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 ra, zane lui zu lui ra kacheube ze, hapta hapta ge mei, zane monthly ge mei, tatkeu ze bambe. Aize du, holistic kacheube gu category ge bam gu lei kacheube ze, i ne ning pa kaibe de lei. Zane second wang dai ze, naka, aige kipei ge, biodiversity project mak kane, chipau gu policy kai ze active mak lei du, tatkeu ze bambe. Aibe ramme leine ze, nuka rang ai dibe holistic kacheube gu lung ge bambe de lei. Holistic kacheube za nuka rangbe, chuike ke ui hanglube ziegene hangkapeu millionaire bam lei du chi holistic ku dau lak lei. Zai hangkapeu leusi chi kesang ze bam lei du, chize holistic kacheube ku dau lak lei. Kane zu kelak dai kie bam mei, chibe ramme leine perun perun ne, pa hangge, self reliance te lum di kang, zene leusi lei ze rawang dai zene 100%, mak kane 80%, pang pang ge kia zu kia chi lube, zene rau zu rau chi lube, chibe wangchang de zene, chipau gu, deitau gap kai de zene, holistic kacheube gu category za, anui deitau gu de lei kacheube ze du, anui chibe de lei. Zene anai ram gu loi ze, nuka, gene rang ai dibe, kacheu deitau zat kaibe. Manipur ge, Manipur Zeme ge, all Zeme, North East India gu context ne rawang na, 1910 ge, Zeme lei ze, Christian kacheube gu rasie ze deitau de lei kane zu, anai ram gu loi za, next to Mendeu. Mendeu nam zene, Manipur ge, Manipur gu Zeme ruage, Christian tew rai chu lei, zene penui gu chai sin ge, next a ne, naram gu lo lei, kacheube ze du, chibe ke lei. Zai ne, i ne chibe set ge, naram gu lo ai ze, nu ka lei tei toi da, educationally, education gu field ge, pioneer nam lei kacheube ze du, i ne nchatpat kaibe. Chuna lamui lei, zai chuna tewpat lamui lei kacheube, i lei rang chi lak lei kane du, tingti tingti ge, zai ne so ge tat tibe ge, ai ngolo nam, aize du, pioneer in education lam ge, chipat raibe, cheu ramme, zai ne pelui, lesi chibe nchui ge lepat kai raibe, nam lei kacheube ze du, i ne chibe nchui de lei. Chibe ziegene tingchu ge, anui gu sir, mak kane, brother Stephen ne, anui gu theme aize, Reuniting the Flame of Education kacheube lam ge, pa ne expose tew mi ze tew de lei, chipau ze, rangdi gum ze, apau gu, nu ka rang aibe, holistic kacheube gu category ge, ane ram bam ra hangge, zai ne apau gu status ge, bam ra hangge, dekau tew ra lau de zai ne, nu ka, tingchu ge, anui king lube, i ne, a lungning, i ne ning aibe, i ne chibe lang ane, cheu ramme, zai ne i ne ning aibe ge, mutibe ze, nthau chu dai ra, kacheube ze, i ne chatpat kai de lei, chibe ziegene, tingti ane, thauben ze bam kau de lei kanzu, mut keu dibe, zai ne mui keu dibe, aize nthau chi, nthau hechi a dai ra hangge, chau ne tew ra lau de zai ne, nang i, anui haimena, hero lu ze, nthau chi chu dai ra lei, kacheube ze du, milung sui de tau lei. Pelama, dekau lau de zai ne, nang runne, society hangge contribute, mak kane ngai ngal mak lei, kane zu, be all we can do, cheu ra de lei. Anui haimena, heri, hero aibe lo ge, zai haimena, anui kang hero aibe lo ge, anui mâ kedi ze tewpat dui lei, kacheube ze du, i ne, a sui chat ge, zai ne a maning ge, deitau aibe ze, acheu ze rang kau de lei. Rangdi gum ze, sa chî makbe peireige, hegei dege, a ku ka kelipbe, pat de lei, kane zu haimena, a peurit ze, beer tew nsam la de lei, la lei kacheube ze du, numai lei. Ti ze, sa ra hangge, lei ze pe ge bam mu lei, tingtie gene lu hang dibe, chi ram leine kethai peri lu ze, rang leine i ntew gu da, kane zu, i ne chat kaibe ge, apau ramme ze, holistic kacheube gu, deitaube, zai ne chipau gu status, chipau gu set ge, anui lungtau rabe ze, zai lungtau dibe, zai lungtau ra dina, apau a kau de lei kacheube ze, i ne chibe ra ge, ai rang ai de lei. Nu ka rang di gum ze, hegei da, zai ne, dekau, hegeibe gu, tat ze, haimena le la de lei, kane du, hereube sa mak ze, achu kareube le sa mai, zai pau sa mai be ziegene, haimena zu tew hereu de lei kacheube, sam kie sai lu ze, i ne sai rabe gu, sam bam zai ne reu keu lei, haimena zu tuâ de lei. Tuâ kesang da anui gu leader Haizuang Neume, pa ne program committeeme ne kacheu gai ra kaheguibe sam, makchaine rangtau gai ra kaheguibe luigum, programme topic nrit gai ze, topic ndam gai ze, rang gaibe luigum ze, pa ne prepare tew zun lu ze, wang ze haimena hangge peting kebuibe ge, makchaine peting keduibe ge, sami zun ze sakeu ziegene, tuâ de lei, peiperei ge, hera ne hingnam bai bei ze, pa ne tewbe ta lei ge, pedui ze, makchaine pe gu leadership, tewmi ze tew bam ra lei, cheube alambe pi ne rangpat gai da. Suna kane anui pesinbe tekeu dai ra. Now we shall have acknowledgement hour, which will be taken care by Magulongna Student Union official. Hegi mai. Hengi lei mak rei guai. Ngaui sang lei nangnui haimena. Aigum ze, hegei leu du, hegei mak gum ze. Wang lu ze, ntaupui ting ngai bambe ziegene tuâ kesang de lei, peize hera ngeu dibe chang laube. Raibe ge rang ai da, anui gu program. Tebing ting dibe ziegene nangnui sui luabe hi lei ga leu da. Anui executivesme lei me sui luabe hi lei ga die. Paknang ze mâ tâtewbe lei ze, haimena lungwang changbe ge lei ze. Tewpat chang mak la leu gu mei lei chi mâ ta leu du. Tew ka ngai ngai ba ne rangsia ma zing ze. Sap bam klu lei ze rang ai laube lei ze rang ai da. Naka anui gu acknowledgement, kela poine. pei kam makbe kesa bam reibe ziegene pei da, trin rin ze kundau rin kuai gu lei, peting ’nza ra hang ziegene, haimena heleu ra di mak ge, hegeileu du pakpring ring wang laube rang ai da. Chuna raibe ge, Haizouwangneume, chunage anui hangge speech pei dipeu, pa ne anui hangge sam mi hungbe sa dibe ziegene nang gia ze, anui gu token of love kecheîne anui prepare tewbe wang ze accept tew laube rang a lamui. Haizouwangneume. Hand over tew ra hangge, anui gu village chairman la we. Pau nang reu leu lei ze nggia ze nang pampi gu ma tew lau. Kela kecheî cheîne lei leu lei ze wangchang ai lu ze, aram ge Jubilee tew ra wang ai lu ze aipau ze pei lei ze nangnui nâu mena, nangnui nâu name zu lei ze teilia ra. Ai ra pei ze lu neibe ziegene, heu ze haimena zu kunsang ai ra da. Ayame hang ai lau, pei ze camera kap ra hang ziegene. Aipau chang dezaine, Reverend Riakuneume pastor, pa ne na dezaine anui gu helname zu kahingnambe ta lu ra chang gu, pa lei ze wang ze anui gu kela poine lu lau ze rang ai lamui. Pechângge, Paikile Pame. Anui hangge heleu tew gaibe pui, Paikile Pame. Pechâng dezaine, Pausuineume, Pastor, Ngaoning Baptist Church, Senapati, pa lei ze wangchang di bam zai ane, pa nchumai ge anui gu flag di hoist tewbe hige, kelum gai rabe peu da. Pausuineume, Pastor, Ngaoning Baptist Church, Senapati. Bau pei lau, hegei lu lu. Haimena heba pei helum mai lau. Zaine pechâng dezai. Ireibam Pame. Pa ze ne, namai tingchu ge du anui gu program i ze lead tew da, zai pa ze, chuna tew bambe Joint Secretary All Zeliangrong Students Union Assam, Manipur, Nagaland. Ireibam Pame, zai pechâng dezaine, Zeme Hills Rider gene Kiram, zaine Asong, nangnai lei ze wang ze anui gu kelak cheine lu lau be rang lamui. Zeme Hills Rider gene Kiram, zai Asong, nangnai lei ze wang ze anui gu kela poine leu lei ze accept tew lau be rang lamui. Penai puiki tat bamme luge Catholic, Magulong Catholic Church. Tingna ge anui kû gai da leu du penui wangchang makbe ziegene, anui gu catechist kemei, nang gia ze anui gu kela poine lu gai lau ze rang lamui. Pechâng ge Magulong Youth Club. Magulong gu Youth Club representative hangkat chu nangnui lang ai lau. Pechâng ge, kechîngme zi leu du kiai ra da, anui pau tewbe DN Aleu, pai chairman. Pa wang mei wang mak mei. Okay, pechâng dezaine, Ataleu Pame, Women President, Magulong Women President, General gu Women President. Ataleu Pame. Magulong Youth Club gu kuna. Ataleu Pame, Women President. Pampuiki ge tat bam luge Mbelak, teacher, government teacher, sound system in church. Anui gu sound system, rehei gai ze bambe peu pe zi Mbelak, i kum i, thame ku thame chi ma ta, Mbelak pe pui ze, Zeme lei, heu lei, pa ne nai ram ge wang lu ze nga zun ngai da, pechu lei ze ta de lei, be rang ngai da. Pechâng ge, Zeliangrong Students Union Nagaland gu media, Wiren Bonchang. Wiren Bonchang, nang lei ze wang ze lu gai lau. Pechâng ge, Haibam Daime Kaukum. Haibam Daime Kaukum. Pechu ngau lu mak gum da, chiziegene pa, pechâng ge tat dai ra. Tuâ da, zaine, pau nang chu tuâ, tuâ da, tuâ da. Set kat, pesin, pesinbe, pe bau kedabe, heze, pe dai ra da. Kenang neibe ge sa pe lak di da, haimena ne le nai ra da. Anui gu former leadersme ramme, anui hang ze, penui ziegene namai anui tingkum kai mengeu gu jubilee tew bam da, chiziegene, penui hangge lei ze anui kela poine kedai lamui lei. Right tube anui gu president tew gaibe, anui pau tewbe D Kutwang, president, pa ne lei ze wang ze, anui gu kela poine lu gai lau ze rang lamui, zaine General Secretary zene D Ibamle. Kechîngme zi ram lei ze kuai lei. Namai ze anui zi, ze chi da la la. Pe ye. Aya mani. Penui heu ze wang a lei ze dau da. Nangnui ne tat mak ze pelui ge sap kala wang me lei nane. Nangnui gu photo, group gu photo lu ra hang ziegene. Pechâng dezaine Joint Secretary, sorry, Vice President D Hangam, pa wangchang mak zai zu pe gu kela lu gai ra hangge pe kidungme lei ze wang na pe luai lu bui. D Hangam, zai Joint Secretary N Haisong, Treasurer N Nriaku, Statistic and Publicity Secretary N Agui, Education and Culture Secretary Pause Disong, Executive Membersme, Thumbui, Kipuipame, anui ruagene kaga dime ramme lei ze, peize chitau bam ra hang ziegene anui, penui hangge certificate teleu ze lamui lei chiziegene, ga dime zi leu lei ze nangnui kupat dezai nangnui lungsia su laube rang ai da, chi bam ra hang ziegene, education, sorry, executive members ge, Ntumbui, Kipuipame, Haireisimneume, D Bizo, D Wangneikam, D Leibui, D Jonathan, Lungchangneume, N Alia, Adile Dailiam, N Girui. Penui name lei ze wang bam na, lu gai dau lei. Zai advisorsme, D Age Joseph, N Namdahing, D Deichong, D Mutlak. Aize railangbe gu office bearers zaine executivesme da. Certificate ze nangnui kepa hung di zaina, souvenir penai piak pei dai be. Anui gu certificate ze hai kat nreu gume tew dibe ziegene, kecheîna kepa hung bibe bam di da hezipeu ra hangge chiziegene, nangnui lungsia su lau nchumai zene anui, nchumai mak ze namai tingmui, heze, extravaganza hige anui pei wang dai u lei be rang ai da. Souvenir penai, Pakenabe gu batch ge, pakenabe tenure ge leaders tew wang kedaime, 2003 gene 2005 kechangbe lungge. Luluai di ma, i ne kum mau zang nui zi kupat dai zai zu, keu dai ma lei dau da. Heuze duibe ge tap tap tat tia tew da. 23 gene 50 lungki ge leaders tew gaime, penui zi kiari keu gai gu, aige kenu ka lu tau lu mak makme. Pelamane hangkat ne tenure kena kechum lei ze post kecham cham ge pungme ziegene. Na group photo lu lu. Tuada, naka ge 2003 gene 2005 ge leaders tew gaime, President zene N Riaku, General Secretary zene D Heilu, nuka wang mak mane wang dai dau da, Vice President zene D Hangam, Joint Secretary zene N Ilungchang, Treasurer zene D Jonathan, Statistic and Public Relations Secretary N Haresim, Women Coordinator Pelingrangle Pame, Education and Publicity Secretary D Stephen, Arts and Culture D Pause, Moral and Discipline Secretary N Alia, Finance and Property Secretary M P Kipui, Games and Sports Secretary N Haihing, Information Secretary D Wangsam. Wang mak me nuka koi lu mak meramme, aige, Pau Stephen nengke mare gue. D Pause. Okay. N Haihing, peu Haihing zu lei ngau da, pa lei ze wang na i gu dan ze mai kesa pe chang mak pe ziegene, nang lei ze wang ai lau. Koi mare lei zang ze, souvenir ne. Okay. Na executive members. Heurui. Kechingme ziram le kua da. Heurui. Chitau Neume. Dungwang. Chitau Disuang. Lungwang. Hangbu. Izobe Disuang. D Idim. Mathia, Ngamnei Neume, Joseph Pame, Heuwangbe, D Pauheulei, D Kiduale, Ibazule. Aipau gu tenure ge, hangna rune lada photo koi. Mâ du mâ lei, mai a ngi ting ba ke lei. Helum a betak tew lu ze nui lei ntau lu, ntau lu tit kaine, tingkai ge mak kaine lumbi u lei, tau lu lu lu. Kia kama pe kecheîne la rei da pau su ning ge. DH Advisors, DH Jeme, Ipeurai Pame, Adau Neume, D Kutwang. Tuada aime bau ze pa kenabe gu tenure ge mâtatewme bau da, chunage 2006 gene 2008. President D Stephen, General Secretary Haireisim Neume, Vice President MP Kipui, Joint Secretary Abam Dailiam, Treasurer D Jonathan, Statistics Secretary D Pause, Women Coordinator Pedeu Dile, Education and Public Secretary Chiset Disong, Arts and Culture D D Wangsam, Moral and Discipline Secretary, Obed Neume, Finance and Property Secretary, N Agui, Games and Sports Secretary, Paurua Disong, Information Secretary, D Idim. Executive Members me, P Romeo, Chitau, Disong le mai za. Chitau Dailiam, Haizowang Neume, Haining Neume, Suingam Disong, Herahung Disong, Iheile Disong, Pungdim Disong, Ramkun Neume, Nthauhing Neume, Kepalule, Huwang, Paheulei Disong. Advisors, Reverend D Heutui, MP Peurai, N Adau, D Age Joseph, D Kutwang, N Riaku, Meza Disong. Ai, meruna ti mei. Asi Ramkun lei zeng keu chang mai lau, nangnui lui pei tit lia lau. Peting, nangnui zi kukeu dezaine. Kupe mak kau ne lei, nangnui lei chi leu lei, nui tew dibe. Kau sun lu lau. Nangnui gu photo aizen wang daibe tingkum 50 gu souvenir ge nangnui gu photo kai dai gu lei chiziegene nggia ze leu rau su lau, be nu karaibe ge lei rang ai da. Leu rau su lau, be rang ai dai da. Tuada penui ne, tenure pa kechumbe ge mâtatewme bau da, naka ge 2009 gene 2012 ge, 2009 gene 2012 ge tatewme, Pause Disong, President, General Secretary N Haireisim, MP Kipui, General, okay, aipau kum ge anui peupa ga dibe ziegene General Secretary kena apau gu tenure ge bam da, MP Kipui ne pa kenabe ge tew da. Vice President Rangtauzam Disong, Joint Secretary Sambau Pame, Treasurer NG John, pe name lei ze wangchang bam zene lu dau da. Statistics Secretary Paudikhon Pame, Women Coordinator Paulina Disong, Education and Publicity Secretary Ada Neume, Arts and Culture Secretary Haizowang Neume, Moral and Discipline Secretary Asong Disong, Finance and Property Secretary Haining Neume, Games and Sports Secretary Idim Disong, Information Secretary Lungliakam Neume, okay. Executive Members me, Daniel Disong, Haisosap Disong, Samhingbe Disong, Hungkambe Neume, Haisoteu Pame, Ringam Disong, Haisomak Neume, Moses Disong, Awang Neume, Mitualung Neume, Pauramdeu Disong, Lungwangbe Disong. Anui gu former leaders meramme pe kak kak ge gadibe kau ki lau lamui lei. To kesang da penui ne tenure pa medaibe ge, sorry. Pa medaibe ge pungme bau da, namai kechangbe zang bau ne active tew lu ze, anui hangge mâ tâtew lamui rei da, penui zu tuâ lei be rang ai lamui. Pa mengeube gu tenure ge pungme 2012 gene 2015 ge, President Haihing Neume, Rangtauzam Disong General Secretary, Vice President Ada Neume, Joint Secretary Paulina Disong, Treasurer Haihing Pame, Statistics Secretary Haisoteu Pame, Women Coordinator D. Alamle, Education and Publicity Secretary Haineube Neume, Arts and Culture Secretary Lungwang, Moral and Discipline Secretary Amon Dailiam, Finance and Property Secretary Haisomak Neume, Games and Sports Secretary Awang Neume, Information Secretary Herahungbe Disong. Aime bau ne tenure pa mengeube ge, mâtatewme bau da. Zangmat nong bam kelo, program aipau chai sim ge tat ke de ra hang, special number paiki le pame, nang keda ko zung lo. Anui gu nokane rang gum ze, certificate ze mik ke tew dibe ziegene, peu hung dibe bam dang, sama wang mak, wangbe pelane, kebetrim dibe ziegene, haimena ne lune laube rang lamui, loi ziu da, tenure kechum rune da. Chikau ra hang ziegene, aize pa mengeube ge, pa mengeube gu tenure ge bamme bau. Pa serukbe tenure ge mâtatewme ramme. 2015 gene 2017 ge tatewme. Sambaupame President, Adaneume General Secretary, Vice President Tewkam Disong, Joint Secretary Raramchangnei Disong, Treasurer Haihing Pame, Statistics Secretary Haisoteu Pame, Women Coordinator Painingle, Executive Members me, Haihing Neume, Hingta Pame, Matthew Sibo, Samga Pame, Amon Dailiam, Haisolung Disong, Siplak Disong, Mito Neume, Haidalung Disong, Pausamningle, Haigoteu Disong. President peu rune mei, pakpang wang la. Wang la da, penui pui ki ketat lamui da. Nalangbe gu, namai gu makbe anui suage, wang dibe gu tenure ge pungme ramme nangnui ngkeu ku a, chikau ra hangge kelia gu penui certificate keda, kepa bamme hige. 2018 gene, 2022, 2018 gene 2022 ge pungme. Sambaupame President, Josiah Disong General Secretary, Vice President Nchalak Dailiam, Joint Secretary Lamrai Neume, Treasurer Ada Neume, Statistics Secretary Samrimlak Disong, Information Secretary Nginlak Neume, Women Coordinator Samzaile Neume, Executive Members me, Paukilung Neume, Ineikam Disong, Hungkam Neume, Amon Disong, Ngauile Disong, Siplak Disong, Reibam Pame, Thoibi Neume, Hailungwang Disong, Njukam Neume, Methuselah Disong, Advisors me, Haineube Neume, Reverend D. Heutui Zeme, D. Stephen. Loi da, loi ziu da. Aize nalangbe da, present executives me zuane, na zene chi dai ra tew ra da. Nuka kia pat kai dibe, Sambaupame President, Josiah Disong General Secretary, Nchalak Dailiam Vice President, Joint Secretary Lamrai Neume, Treasurer Ada Neume, Statistics Secretary Samrimlak Disong, Information Secretary Nginlak Neume, Women Coordinator Samzai Ile Neume, Executive Members ge Paukilung Neume, Ineikam Disong, Hungkam Neume, Amon Disong, Ngau Ile Disong, Siplak Disong, Reibam Pame, Toibi Neume, Hailungwang Disong, Nzukam Neume, Methuselah Disong. Advisors me Haineube Neume, Reverend D Heutui Zeme, D Stephen. Nekapung ze bamme zuane na dezaine chimpia ra da, chiziegene, kedabe nemai gu program ge tâtew ze nrui gaime ram hang lei ze anui kecheîne, nsak kai lamui chize extravaganza hige lead tewtewme nggia ze leu king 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 lei dibe hige anui hangge kecheîne peting pei de lau hebe rang ai da. Kela pei bane aigene luai gu da. Toda, Maklongna Student Union officials me, penui ne, peting tibe duibe ra mak ze, kela pei ramme, pei ge mak siame, mak zene, anui tat tibe tingkum ram ge, tâtew wang di ramme, penui, tâtew mi zun tew gaibe ziegene, zu chi gaibe tew, mak zene, haimna sua kupe kai ze, penui zu kiape kai ze, kela pei ge zene tua de lei, chuna kane, program pesin pe tekeu de ra hang, heleu tew ra hang, paiki le pame. Aipau heleu lui gap dezai. Wang dai rabe ne. Presentation wang dai mak kula. Aige anui gu special guest dagene speech wang hang, Shri Namketeng Neume special guest. Aipau heleu tew lu bechâng zaine, pa ne wang pe hi tei lu lau be rang na. You look around, staring back at you now. The waves of doubt will pull you under. You wonder, what if I overtake and what if I never make it? What if play once dear? Would you hear my prayer? If you take the first step into the unknown, and he won't let you go. So what are you waiting for? What do you have to lose? Your insecurities try to hold you deep. You know you meant for more. Don't be afraid to move. Take a soul to take you. You walk on the water. ze kelum de lei. I hangkat kane ze address tew ze, ku ze bam, bam ku lei. Aige wa ze bamme, ngeu tewpui ze bamme, haimena zai sikiname, puipeu tew ze bamme, neram gu luame haimena ze kelum de. Pesuasua song ka lei ze neram mâ tewkeube ge kuai ze bambe i chi lei. Hangai ra du i da kane, tadwang rabe ge deube ziegene anui du, seu ze ta kai ma bam lei. Namai neram gu lu ga ngai lu ze, ngau lu ze i mâ kakachibe ramme, neramme ne tew gaibe ngau lu ze, a sui sang lei. I peicharampeu chang bam lu lei ze, nei lungmang ga lung di de lu de ram ge. Lau di ram ge bam leu ze, peicharam bam leu ze du, gu lua gene peicharam lungkeu lei kacheube ze. I a sui de pa kai kesa bamme seu de. Namai a neram kela wangchang ai lu ze, ngau ai lube, i lung wangchang de lei kacheube sa lei. Neram ge wang ai ze i ngaube ge, ning gu creative mind. Mâ tat tewbe ge neram kela bamme tak. Heki ramme, puiki tat wangbe, kada da ngau lu ze, ningnui kelungbe pie ze, i kesang lei kacheube i lutoibe la lei. Main theme, anui gu student bau gu ge reigniting the flame of education sakeu mak ge i neram gu lua benai, peicharam lungbe tak de kedui ne i highlight tew ne de. Mâ ta lei ne ge i kam lei. Kagene, neram gu luame bam tak pie dadege, i ziem kela ta kaibe ge, neram kela gu lua gum ze i ngaube cham lei. I ne ngaube ge, Assam ge tau, tungzie kela ze i kesang lei. Chize peramme ne mâ lungme ge ibe ze temak ge natural beauty be natural gu, aseu bam kau dibe ramme misongga ibe ngau lei. Neram ge hangpie dei dadege, neramme ne champa kai ze mâ ibe tewbe ramme ngau lu ze. Chai kipi de, government dane mâ facilities ngaube ram du cham, leu lei ningnui lung tak pie dadege, lungchi kesang lei kacheube ngau lu ze, i a sui kesang lei. Heki tewbe ramme, puki taube kateleube ramme, lungka'nchibe. Keune zai geng ne gu Ever Spring Park, kateleube tak pie. Aiga nui meeting tew rang aigum bam nung de arrange tewbe rang pie dege, ningnui gu kaningbe creative ze i kesang lei kacheube ning dau de. A kangpeu katpeu ne Council for World Mission ge moderator tewpeu, azangpeu ne suage, adeu dam ga seu ze rang lei. Kedei perei lei ne gu World Mission ge pa moderator tew kau le Mizompeu. Azangpeu ne suage seu ze rangbe. Azagau nang English ti lei chi mak lei ning hereu se lau. Kaha kine penui kaningbe tak ze English pie mak lei. Seuchi ne kam dei kane, ning gu creative mind ze penui ze kanchat lei. Nang creative mind bam lau zaine, kaha ki lung tak kachi ze de lei, kaseu lei zangpeu ne. Gai pie de neram bam tak pie dege, neram gu luame maning ze. Creative kesang lei, ngau lu si kesang lei. Anui du ai bram ze, heli rabe de lei. Anui sui tepat ge napoinram ze bam kage, apeu ne seu ze, pelum pemai mâ tew dam dam de. DC chu pa chî me lei, mâ dau DC lu chi kau me lei, ngau ngau me lei kane. Pemui ge DC chu de, napoinram nung yam zai ndu. Semang ma, DC chu rang ai da. DC da pe kangpeu ze lei. DC la mi ga pa chî me lei. Pa kena pa dai da dege, pelum pemai pe kang dege ne. Ngulom du kuai da. Ngulom keu nang ni du di ma. Ze peu pe kang ram kedung dungbe seu lei. Nang a peu lung tak ze. Ngulom la lei, kaseube ze pelung di tau ze bam peu ka lei. Apeu zi dei chong lei. Pa 2012 kum chai di de. Pa riak ki ring a lu chai lei. Ai hang ai dei dege, apeu ne chairman tew dau dei ga. Dei chong ne. Aibe lei seu. Apeu chu lung keu peu dei chong lei. Pa chai de lei, ai hang ai de, de mai zu liu ai de, dege, village authority chairman peu dei chong tau de ga, ko ga, i kam ne peu kam de na zeu. Peicharamme, nam tew bam ge suna, Haflong town ga ni kelang kai perei la mui lei. Mau ring ge kelak medai mengeu la mui, keloa ge keloa, peicharam ge lung ze bambe, hedai perei la lei. Daga chide ngulua lungkeu beibe, ranggia gene nariak lung hang dibe ze. Anui peicharamme samsa, peicharam lungtak, nguluame samsa ngul lungtak, hena du kanzobe la lei. Nzie bangme sa dege, peicharam hege kesang lei, su lei. Ane ram nguluam lei ka ki lei, peicharam dau chi la lei. Nzieme ram lei peicharam tu cheng ga herui bi gum. Kukime nai mar mesang lei ze, anui tai ge lung leu ze, peicharam tu zang du hing lei, tingkang mak lei. Dam bei zan lei dam chi. Tew mak le le tew lu peu gum. Tew mak le le tew bra gum kedung bebe da ga. Kukime ne Hmar pe seram chu sing lei. Tewme la da ga, ngu luame gu DNA ze, pe seram da du la lei. Pe seramme, peiriak chang bamme leu lei ze, ngu lu hainam tewbe ziegene, di lau hege si, ze bam ku lei. Daga namai gai wangchang lei. Student bau Jubilee, kandibe wang lube. Student bau run mak kande ram kechîngme. Riak i lunghang di ram dai lu ze, misui sang de. I lei ze, pethâu i be ze, wang lei wang de bam gu lei. I wang de bambe leu lei ze, na pe pui tewbe chîng bamme. Riak i hang dime ze, penui ze ring bam lei, lei ze anui. Num du ga de lei. Kageibe, haimna ne gei lau de du gei de lei. Pichau lok pa kaibe gu, mi kedok ge kau to ni gum ta lei. Bara pei bibe kedung lei, kageibe bara pei lu ze, lu mantra dui sang lei. I forest training tew ka, a kangpeu ga rom point ne film pi kele, pi kele be Siliguri ge, January tarik kena kechum kau lei chi ze. Film pi da Siliguri gene, Darjeeling ane training tew camping bam da. Tingmui kunta seruk sena mi chang ne ba pat da. Gari ga da, bus ka run da. Bus peireige nai lu hang mai. January keu Darjeeling tatpe, Siliguri gene. Pau mai kageibe chi, namai kageibe chi de. Kageibe lei ze, lum sa ne ke sang de kahereu gu lei. Mi ra ling ku di ta kau. Chine ke lei, ne ramme nam tewbe, pe seram nam tewbe, kaka du chi bambe, kaka ze, katemibe kahereube ge, pe seram ne gu lua ka lei kacheube ze, aram pe seram, aram gu lua, mâ kacham ga de lei kacheube, nui tat kadaube tat wang aibe ge, ningnui ne lei su lei poi lau, na param chu ne chi ta du de, ningnui ne peu gau si gau i de chi de chi de bei ze na du lei chi gu lei, tat kawangbe ge, kilung lei ta kai lau. I ne sa, kami de masak masia de Maharani gabe ze Lodiram ge le ki tew lu la mi lei. Ne, Guwahati ge lei ze ki tew lu ze, Downtown Hospital tai ga ki lei la lei. I lungmang ga da bam, Guwahati ga da bam seu ze, liak kena du bam bam de. Mata lei ni ge nui kakelumbe. Kanggiabe ne Maharani gabe ze tew sa ra du, seu ze, daulak kampia du ga ze, seu ze bam de. A hegeibe da mak ta lei ne kedun de da. Mi ba du pau ke kenu ma lu sa bam ra dui da, ne pau tew tew ra lei ze. Ma fashion show tew du mak ka. Leisi nam kaketeibe ki lei. Focus tew de. Anui gu theme lu gene. Anui kaketeibe ge, i a gu testimony silia bu lei. A gu testimony ni se ning dau lak ku lei. A ki kelak sia kasam ku lei, pe seram le lung karebe kelok ka lei. Nai na gari wangchang sang ne, 1977 ge class 7 ge tat tei. Class 7 keloa gene, kilometer mengeu ge, Maram keloa gene class 7 pass tew dadege. Lungmang ketei ra gube ge, kechei tu de, bam ba mi sim ki bam di da sipu ki ge. Tai wang rabe ge, pui pe lungsia da rangkâng pei ga lei. Nthui nung, nreu nung tew lu pei bei ze. Tei lu ta ze, Mahur chai ki gene zuai lu ze. Chine seu ze ketei chu ku ramme. Gari barang du pei ra du ga lei. Kane dage bambe ka strong determination. Bam ziegene a pu ria hangchang ze namai. Ne ram ne zu chief guest chang ku be ge wang sap te. I lungkeu gene pei kau du ma lei, i dyslexic child kau lei. W ro kabi ne M ro pa ku. B ro ra kabi ne D ro pa ku. Ai medical science ne dyslexic tu lei. Ya si dyslexic ku child kau lei. Chigum bam leu se du hangbi de ge chipau gu dyslexic phobia ze ga di ze, kaketei gu hang ze. Seu ze, BA pass tew lu ze. Au lei sei leu se du. Seu ze officer hangchang ai ze du retire di de. Ga mak ta lei ne piong ai dadege. Mi lung kai ze tew di zai na. Mi pei ibe lungkeube ne lungkeube ze kedabe lei. Kane mi ne nri ze tew lu ze na, tew lu du la lei. Ning lu si ketei zai ne, kele na, lesi nam ramme hang gene kedui ne sai lei. Naukri tew ra hang runne du nui, lesi ketei ra du chang ta di de. Hana ya lesi chi mak ka lung dau lak tip ting lei. Nang kaketeibe ze job hang runne ning lu de tew se lau. Entrepreneurship kele ning lu lung kai lau. Kilung a nam hang medai la lei. Hangkat beng ge tew lam lei. Hangchu ma entrepreneurship ge bam e se ze. A lu tew ma lei. Na chingpeu na paknapeu ne petrol pump tei lei. Sa i Marwarim ze ngua de partnership tew hangbe. Kum himreu so ne i de. I Silchar ge contract lei. Government service tew lei. Anao ze contractor first class le PWD ge. I crore 15 gu mpui tew de. Tew dege loss ra chang di de. A gu capital lei la da, bank gu loan lei la da. Tew kam mak ti ze na crore kapeirei rangkâng gu mara chang da. Tension da ning hereu da, kakellum de. Hera ni gia bei ze, mi tew ta di leu du mi kangme ne tew bei ze. Pau crore 15 project tew kam mai lu de. Daga si mi lung ze, mi dong gabe lua kahereube lua, nga rap ze hera lei. Chine ningnui dong gabe kahereube kanangme leine, hera dagene, rimna mak ze, mui kat tew lu, desei ze bam rabe ze, hera hingnam ngau gu lei. Anui Zeme business tew dadege, local umrang su ni bam kau daga. Mi zom le kelung i lang tew si dau. Pepeu, pe na da sui IAS officer di da. Pe nâu kasiame da. Ka team gi lei, kelung gi lei da, tu ta ni lau da. Gu gai lang tew da, dadege. Tau dui gine tew ge pepeu ze, tew lei di lau da ga. Pa ne kelung gi lang bei lei. Lang bei dadege, pe nâu ne pepeu sua rang bei de. Ketew kau pau mi chim lei ning peu, kau mi na ne lang dai tew sang la lei. Ga pa lu ze pepeu su de, chi IAS peu, pe na ze ne ngiam bei de. Ga pepeu nai pe na chang bam leu lei ze sui, kechîngme da ga, pe lungsia pau mai ne keu dibe lui, pe ki kia de mak ta lei. Pe na ki, pe na DC tew hang a, Chief Secretary tew chang peu lei zang peu ze. Nang a chigum de mi name sika ketewbe ze, mipui mipeu ze, misong kaheguibe la lei. Ningnui dagene, ningnui dagene mâ yibe, ningnui ne mâ yibe tew wang ze, i lung temi ai ra da, kaseube, puipeu ndi da kaheguibe la lei. Kane mpuipeu de duai, heduai, heduai. Mi zom pe rasam de lei seu lu mi se ma lam chi ma lei. Da ting, sika ketewbe napoine kat. School fee pei, ki tat, ki tat, ki kam da, admission fee pe lu pei da. Game sport fee lu pei dei da, tuition fee ang lu pei dei da. Ki ndam mai dei ra ga da, fee se ba nang da sui. Tege geography ang nang sang de na kang peu ka lau bei da sui. Pepeu da chi mak ga geography ang kang peu ka dei da. Aigumbe puimpeu mâ chi mak su mi name heu duai bam ramme ze. Mi puimpeu de tew kebang mi ai da, mi hang duai de sia kasang ku lei. Ni kaketeibe na program ze advice pei nei bai de, lungsang tew lau, kuâ peu lau, nri lau. Aipau kechum ze ning de bam di zai na. Ning de gu aim success tew gu lei. Esi kaketeibe exam pass ra runne ketei se lau, chi ra ketei lau. Ana degree ngau ra hung ta de lei. Nang regular class ta mak leu lei ze open school ram misong la lei, open university ram sam la lei, kane open university ne pame benai regular class tew hang ma sam lei. Chine ningnui education lu ra zaine degree bi runne peu se lau kane quality zung ne pie lei. Leusi chi lu mak na naukri a hereu me lei, i ning ngau pa kaibe ge. Ketei ze chi lu me ramme, a ngau di di lei. Kane, pe zi runne pung bau ze, interview du tew ka ma, se, ze, degree ne tew nga, tew nga lu ki ge ze bai kit. Ramme chi ma, ka runne pie lu kai dai, pie lu kai dai ze. Kaketeibe ze, ning hang du de lei, railangbe ge. Pa kenabe pui neng peu hang lei, pa kechum ge society hang lei. Ningnui ne chipat peibe, ningnui dibe tew peibe, ne ramme pin lau ai ru pin saibe. Pa ne ADC tew lu ai peibe, pa kau pungwang peibe ne chim lei. Kane anui ruage aigum ADC tew lu ai peibe ze. Haimna ngeu lei nai. Haimna asset te lei ze. Haimna suibe kat lei. Aigumbe chipat pe ne ram gu lu gene. Ndaizeu pa pei zene, ndaizeu ya lau. Ningnui kaketeibe ze, ningnui hangge mâ du, kenambe, ning hang pei ma, azang hang run pei ge seu du ga lei. Kane, mi da, mi da gene la lei. Nrie lau. Dang de kaketeibe leine ge. Ningnui kanribe, kuâ peube. Ningnui ngeu ge, ningnui nri tew zene, hera hingnam gai gu lei. Hera ze ngai se lau. Hera ze kechibe gene, hera ze puina tewbe gene, hela get bam lau. Zai, ningnui teirei kelungbe ge du, ningnui hang i bam gu, ring te gu, zai, hera ning peirei hingnam gai gu lei. Namai kageibe ze haimna ne gei da, mi a ngau da, na lum da nui a. Nui dung bau se lum lau da. Le, nui le, nui ta ge dung ai nei da. Nui le sam sa rang, nui le ke sap ta. Daga, i kage gum de lei ge lau da. I message misongga sai ne lamui lei lu lei ze. Pe gu bambe tak pie dadege, ziemmename hang sam sa kau da sui. I ne chiame kisa kutu hang lu dam bamme lu lei mi dung king mak kane. Mi lei ga lei. Chine anui program tat ke ra lei misongga ri la lei. Kane ram ge wang ai lube sui rasamme benai student bam ga kedei ne lu advice peibe ze aize de lei. Nui lung kai si ketei lau, nui puipeu hereu chi lau. Gu puipeu ze nui kerasa ne chua ze mâ tew se lau. Kaketeibe leine hera ze chî bam lau. Ningnui nrie lau, kuâ pheu lau. Zaine, ningnui tâtewbe leine hera hingna mai gu lei. Ningnui ne tew ra hangge ning ai lube ze, ningnui lungsing ne tew lau. Chize de lei. Daga kagebe ziege zene, i sape du hereu da. Ningnui du hereu da. Dage, aigene i sam da, kama de, sui de, i ra nggiabe ze na ne rang lei wang a dai, wang a dai bam lei. Sui de. Misui kesang da, anui gu leader tew ze bambe, pe zi kupat kadai ze, Sri Namketeng Newme, namai anui gu Silver Jubilee celebration ge, committeeme ne nnum ze pechu special guest tew ze wang ra hang. Ku gai mai gene seu ze namai program chang ze, pa dewbe pum wangchang sing gai, makchane wangchang gai lu runne mak ze, kelum na zu, i bi zai zu, sia bi zai zu, sa keto zun gai, tewchi mak lu zu, tewchi lei sa zun gai, makchane lung hang dai rabe, kelum na hangge, lusi nam hangge, puipeu hangge, sampemi kungbe ki ge sapat kai dibe ziegene. Anui gu za du tuan di kesang de lei, makchane nang pum wangchang sing gai, nang sam sa chang sing gaibe, nairam kelum na zu nggim ze, so lungwang de rabe ge, teilung ze tew bam ra lei be, haimna so san dui da. Chuna kane program pesin ze ticket de hang, heleu tew wang hang, bami ne pame. Ting hegi ma i haimena. Ya, Pauraga sang lei, leu, tew lu lokat rune, lona rune tew mei ge, chuna du tew ra hang ziegene peting pehi, event ngau dai ziegene, tew sang de lei, ze rang ai, tewchime kekie ze bam tew ra hang, penui du pei lu bi da na ge, i Pauraga zu lei, a sui zu de lei, ze rang ai lei. I chuna tew rabe lei zene, awang nang dage bambe a hang i langbe lei, kacheube lei. First la. Tewchime lei, tewchime lei, me leine tew la. Ui kedei ge misui ze anui bam sede, awang nang ga zai mi lung wangchangbe ngau ma. Awang nang ga zai a ga gai rabe kedei, a hangge i langbe lei, heguang ei sua. Awang nang dage bambe, convener wang ze bambe lua. Nuka anui gu special guest, aige anui gu za, Shri Namketew Neume, pa samsa ge lu bezang, pe gu kela pei, hang kechene pe gu kela pei ne lei lei. Ziegene, pa benai aige anui gu President Magulongna Student Union President. President ne wang lu hang. Chene ge donation pei ra kai lu ze, hegeibe ge ngai kam ni ze pa de la. I ze, ngai lu chai sui ze, sui ze, kecheîne leu su kela, di president pe da ba la de. Sui de. Misui da, agume kela pei ra hang ne anui ne committee bau ne ka ze bam ku da, tokeu sang de lei, peize anui gu, hegua zeu tew ze bambe, anui gu sangme, tew ze wang ai, kuaibe luage penui ne hegua tew ze wang ai bei, chize penui gu wang aibe runne mak ze, penui gu sam yibe runne mak ze, anui hangge kela yibe lei ze pei gai dai bei, peize pe ki gu family, pe gu peireige Hera ne hingnam gai, peize pe tâ du pela lei hangge Hera ne hingnambe pei chang lau, seu ze du rangai tau kedai da. Ngkage anui, tewwang ra hang, seu ze committee bau, daiki geme anui ntau herua wang da, ntau herua wang ze, aipau tew ze ne ngau yi gu lei, seu ze ki wangbe luage, tew ra hang, seu ze sap kai lu, luigum ze, anui, aige wang aige pa tew mak ka, lungka wi lame mi tai sap lu ze, meram du nui bam da, kane wang aige, mi lei riak, cham chei ta ti da. Meram du wi lame sap lu nui bam lei kane, wang sap kai ge kesang ren da. Anui kedai ze bambe ze, anui peipat kai ra hang seu ze, bam da seu ze anui, railangbe ge anui peipat kai rai rabe, anui ne hung ze bambe, Ram New Magulongme, nu lei ze, kuai tau rai nei lei, pelame ne, anui hangge helim kedai ra, chau ne helim tew ra mei, seu ze anui, peiwangbe luage, Ram New Magulongme, na Gulong Namchime, penui ne, anui ne rangaibe luage, penui peiwai ze, penui helim yibe, penui gu, hangleu ringting gu ki yibe, penui pumra yibe, wang ze lia gai bei, penui du tokeu gu sang de lei, helim kakadabe, seube ze, pa tew ku mak de lei, anui ne, anui gu traditional, anui gu tradition de, tei mi tei ze penui ne, penui pua ni gai mi kai ai, wang lu ze helim mi lim aibe ziegene, penui du tokeu de lei, seube, anui, committee mpei, Magulongna Students Union gu namai 25th changbe gu Silver Jubilee gu Celebration Committee mpei ne, penui hangge kela poine pei gai lei, mak ze penui gu Youth Club me gu President, mak zai aige wang ai ze, wang ai lau seube, Ram New Magulong gu youth me du ku ai lei. Reu lu su wang ai lau, aize, malui makbe kela lei, kane anui, nangnui du, ning tau aibe, tokeu de lei, seube, pei ai neibe ziegene. Students Union. Tokeu kesang da, peize Hera ne hingnam mai ra da. Ngkane anui haimena ne hegui ze, ka ze bambe, kela ze pei gai gu lei. Railangbe gene peichu ra hang, seu ze ning ai ku da, kane nalangbe gene peichu dai gu lei. Naiting katenabe, naining tat ze bambe, ze tew ra da, railangbe ge, anui railangbe ze pakechumbe lume ne railangbe tew ze kia hang gu, tew ze nalangbe ze ne, na railangbe de lei, cheu haimena chi tau ai ra, railangbe ge pakechumbe lube, gate number 3, C block bau ne lu de lei, wang ze kela lu ai lau C block bau. Aize anui ne decide tew gu mak lei. Aize anui gu guest of honour, pa ne decide tew ai lu tat tibe kau da, be ziegene pe gu, anui ne tew gai diak kaibe gate ze anui ne kakelangbe mak de lei, seube ze, rangai tau ai de lei. Committee me du num sia, meramme committee bau hang rangkâng nim pei leibe ning ai gu, maka anui nim pei gu maka, guest of honour ne kelang ai lu tat tibe lei, seube rangai da. Tewmi kesang da, peize Hera ne hingnam mai ra da, anui pei du. Tewchilangbe, pakenabe ge wangbe. Gate number, block, dezeu numai lau. Gate number 2, block, B block. Wang lu ai lau. B Block bau. Lui lak ti mei, committee mang gu de du la. Bang keloi do. Ei, tokeu da, anui, cheu ze, tew zun nai bei, anui keloa mengeu tew zun nai bei, tokeu ze lei. Ram kedai mak lei da du bai. Railangbe ne, gate number 1, A block, penui gu de. Rungchi bi ri lau A block bau. Tewchi kesang de lei, penui ne, penui morning i lu ze, chingkung phut phutbe pheu lu ze, rum pa ngai be zine, tewchi kesang da, peize hera ne hingnam mai ra da. I ne pei rabe, i ne lui da tokeu da. Tokeu da, anui gu convener ne, chu committee bau ne wang ze, te ra hang namai be ligum, anui gu Best Gate Award, ze, anui gu guest of honour gu judgment sai sui ze, kela peikeu da, makchene block me leine zu, tew reu sang de lei, nangnui maning kibe, nangnui bacham kibe, nsam wang ze, makchene, nai ramme, kiem lame, lungtet time wang ze, piak ze penui sharing chim nai ra, makchene, kelo lui i ra hang nangnui ne, uilia alia sa sa mak ze, haimena, helung kut ze, tewzun ze, tew gaibe ziene, tew gaime leine, block me leine zu to de lei be, i du rang sie da. Chuna kane anui hangge pecheu ra tewbe, wang ra hang. Kedabe presentation ramme gu dai mak kelo. Chuna ka blessing for Magulongna Students Union, I mean, Magulongna students. Aige inclusively local students, makchene Magulongna student, kela lungtet time lei ya. Chuna ka anui gu blessing hi tei ge ra hang, aige anui gu Reverend Deku Neume, Magulong Baptist Church Pastor. Pa ne teiwang a chang gu, mina ke ke lau la rei, nage, hegei zub ze nang same, hena bim ramme tet ti la lei mi chi mak ka, bam leu lei, kebam leina te rai dai mak ge, ai blessing hi lu luage, haimena pa hang hang, hingnam kibe lu tau lu ra hang. Tew ke leibe haimena zu kiam gai da, chuna kane, anui gu pastor da pei pei da. Gimai. Aige samme leine ze apau chu ge pie ne pethau gum lei. Rei pie ge kelia pu, kelia pu na ngau sia lei. Ei, haimena gei kam da, luli ze program sai sui ze, takeu rangge tew ra da. Hegei ze bam mi ge, gi ngai liebe aize du, hingnam kacheube nchui kat kat lamui lei. Ne hingnam kacheube seu la kau mak lei, hung kakesang kau lei, pe mi si e mâ kana hingnam ngau kau mak lei be ze, ai du chibe kat de lei. Zene, aige kechîngme ramme, anui paume ramme, anui peume plan ne lamui, luli ze program committee ne, kechi mak lei zu nnum ze kaibe lu um ze, zui rangge tew ra lei. I mâ kekie ge sa lak ta, leu zu kecheîne, rang rangge tew ra da. Ningching, mâ ka education kacheube nchui ge. Mâ chi lu ngau lu dadege, seu la gum de lei, chipau peu leine zu, chipau pui leine zu, interview tew dezaine, neu dezaine, mâ chui ga, pe mat pat kai dibe, hereu kesang ai dibe, pe mi si ai dibe, ngkang kai ai dibe, kia la leu, la leu lei. Seu la ze, free gene lungkau a mâ ibe ngau kau mak lei ze. Anui haimena ne si lei. Saramme gu proverb ne, zai quotation ne rang ze, "The root of education is very bitter, but its fruit is very sweet," de lei. Ningching mâ ne ka kesang lei, kane perachia kum lei, cheu lei. Ningching a ketheibe, de gu me leusi kethei hereu a lau, kezui kangge bam rai, tingchie pu ma rai, tingchie le ma rai, ze anui ne sa lei. Kane, leusi i mâ ne, temi la leu gu, pau, hereu reu mak gu leu zu, leusi ga ketheibe, kacheube ge, hungme pla ne lamui lei, ne, tew kelo ge hereu ze, tâtewbe, aize, kenabe ge perachi ne, kumbe anui ngau de lei, ze anui haimena ne chi de lei, cheu luigum ze nemai leusi name chang de bambe, leume bi zai zu, rahangme bi zai zu, helung gut ze tewme, kakuime, pening nime, pe peichuk kau ne, mâ i ba ngau lei. Da chingme hangseu mâ tew ra tat mai dege, rahang hangdai mei, hangngeu mei, pe pam hang i lu ze, Tat lu ze namsu lu wang ze melap ra. Namchukbe dau di lei ga. Hangkia dai zeu mei, namsu tingmui ze, meramme, teiwang lu ze melap chu di bam lu zu wang mak ze. Cheu ze, pe misi, tew ze tew lak ta zu bam. Zaine, hau sei ze, pau nampui poine hangkia dese su ra, hangkia hang dai mie su tingmui a, pe mi hang zua de mâ ga lei. Leu lei ze mira sie ge tewphui ra kanang dadege, mikiangna mâ tew dadege, lai kai ze tewbe ziene, mikiangna mâ ibe tew lu lei. Kacheu gum ze mai, pezat zi tew mi ra, peram zi tew mi ra, zaine herangeu tew ndi rabe za, chaume pelunggun mei, chaume peichung mei, chaume pelaisia mei, chaume mâ gingchi mei, liechi mei me ne, chizane tewwang ra chang gu de lei. Zene anui haimena tew mi tew ra hangge, tew ra de lei. Genesis 49 gu 12, 22 ge. Genesis 49 verses 18 to 22. Ning gu tewka'nringbe ze I kuâ lei, hei Tingwang gau. Hereime ne gatme je ’nggi gu lei, kane pa ne penui je gua'nchu dai gu lei. Asherbe hetak â keheube hetak chang gu, zai pa ne heguangme hetak tewyibe ramme tewpat ku lei. Naphtalibe â ’mpat kaibeibe heti ne hekuâ yibe peipatbe gum lei. Josepbe â mâchî ’nchi ka'mmibe kei de lei. Hedui tering hiage ’nchi ka'mmibe kei bamme zeu. Pe kei ramme kereipeireige tapge bam lei. Cheuzege Israelme peuna meruage penui zi ’ndupat ze sai lei. Nemai kenu ge rang lei, education kacheube ge, makchai holistic kacheube ge area plan ne la lei. Pelang pelang misongga la lei rang bamme ze, ai du kat de lei. Ne anui gu talent, anui gu potentiality, dekau dekau bam mei, pa ne pa ne tew ngambe, pa ne pa ne tewchibe ze, anui tewpung ai ra, tewsai ra hangge chang de lei kacheube ze, aigene anui chi de lei. Zaine, rasam kat kia rei da, Petobe leu 75 gu 6 nai 7 ge. Teiketuâ chu aibe za nemi pembia ne du mak, zai nemi keumbia ne du mak, zai hênamkang gene wang du mak lei. Kane samrambe teichu gaibe peu â Hera de lei, hangkat ze teikeu gai, zai kêdabe peu ze teiketuâ chu gai bei de lei. Teiketuâ chu aibe promotion, aize hênamkang ne wang kau zu mak lei, tingpeimbia tingrumbia ne wang kau mak lei. Kane samram aibe za Tingwang de lei, cheu lei. Kat chu lukeu ai, kat chu teiketuâ chu ai lei ze, ai rang lei. Mi zu lukeu aipeu tew nei mak lei, teiketuâ chu aibe, aize haimena ne lu nei de lei. Ziegene, rangraime rang gum ze, anui Hera zu chî ze, rampui tat mi ze, puipeu kuâ pung ze bam ra hangge, tew ra de lei, be ze rang de lei. Rang neibe kat ne puipeume, zai name, lusiname, hangge rang ai samkie kena rang ai gu lei. Mai name tew nei sang, pelung ge cheme ram zu ngau lu ze i lei ta mak lei, i lei tew sing gu lei, i lei i kaningme ’nthau chang sing gu lei, tew lu mak kai ta mak lei ze, pelung gut ze bambe kau zu lei ze, puipeu ne i lei ta lau, i rangkâng tewchi kau mei, i dai ne lua lau. Ramme, pau tew tew mak lei lung lu la lei, leupi pat chi zai luai lei, mi zi rau chi zai luai lei, i de lei ta lau. Ze, name pelung ne kuak ze puipeu ne teleu ngam lak ze ta diu plan la lei. Zaine name leusi kia ze, kia ze pe gu lesson mâ plan ne, cover tew hangge, zei mak ze rak chang, chang de kia bam lu ge lei ze, pe puipeu ne lei ze, i de lei, tew ran ta lau, mi gu de lei nang, pau tat tew tew mak lei dau lei, i de lei, mi gu de lei ze, nam zu kia kesip tau ram zu bam ta la lei. Zaine nam di kang, anui puipeume pelung gu ge, pe na zu mâ, chui ga pei bam sing gu lei, ’nta ku mak ku lei, i kahereu ne pei nâlangbe tew gu lei, pe nam di kang hereu dai lak lei, i gume tesi tingchi le dai lak lei, pei temi chai ze lung gu lei ze, puipeume hap ze kelum ze, teleu ze, zei ra lei tat ze, zaine miram gu, lu lei mi ze, tâkerit rit pe lei ze, kechuk chuk pe lei tew ze, pedangga ze kelum ze, tâtew bam, pe name nam di kang, tew ramme dui kang ze, helung gu mak ti, mâ panchui gu ta di, tew rabe peu, tew rabe pui ne pelung gu ta dibe ge education a gu lu kau mak lei. Ziene tew ramme bau ze, nangnui henam dui kang, students dui kang, nangnui peireige lamui lei. apui gau, peu gau, nai ki kelak sia leu lei sui. Hereu leu di ze hereu si ri ki lei, i tew nei kesang lei lei, ze mpuipeu lei request tew la lei u lei. Zene, mpuipeume, peimena nu mâ ibe lu nei bam lu mâ lu nei lei chi sa ma. Ze mpuipeu du tew hereu be rei keu ma. Kacheube ria ge lamui lei. Ne nam leine lei ze anui puipeu hereu di chi ra da. Hangkatpeu rasam sa lei. Pepeu ne leusi chi nei nei ge leusi kethei ge leusi chi meu kau leu da. Zu kereu hang kelon di lak zu za. Ze leusi ki ngua chang. Ze chi mak pei a teacher ne lak pei bu da ga wang hing da leu da. Tew wang a na kelua zu kereu bam ne. Sui tew lau hang ai dege. Lang lei pedum lak sang di la leu da. Pepeu ne lak kete ze hang bei ge. Pepeu gu pei ne dau dau lak de lei ning, bibi e. Pepeu mâ sa ga di lei, cheu lei. Heleu lei ze pepeu pelung gut pe ziene, pe na nga mâ kampoi na peu bi ze, pa ringting a pa hereu mak zing ze, pe gu na bam ni lei, cheu lei. Ne puipeu tew me lei, anui lei, anui nam du teleu ze, anui lung gut ze teleu ra thau da. Anui puipeume kateleube luage, anui nam lei, nam di ka anui lei ze, anui lai kai tew rabe de lei. Sui nsam mak ka education aize tew lu kau mak lei. Anui ne rangkâng tewchi mak ka ze. Ziene anui haimena, sui nsam lu ze. Tew ramme bau lei lung gu ra da, teleu ramme bau lei anui lai sia ra la leu de lei, mi zu rangkâng tewchi kau ga lei. Ga leu lei, hau sei ga kethai de lei. Ra ne pa mpui la tiu lei, ne anui ra dage ngeu lu ze. Tew mi, tew ra hangge, tew ra de lei, be ze, rang ai de lei. Mâ kie ge sai ra bam mu da, leu lei ze, peting lei tat tibe ziene, mâ rang ba ne, aine sau dia da. Anui cheu ze, leusinam ramme, lu be bam lei sei bi da, leu du, rari pe lei ze, mâ tewsia bia gum. Ne hereu leu lei ze, gu la ka yan rei sa lei ze gu kam rang tew ra da, leusinam leine, hereu leu du, yan me wang za yu mei. Leusinam leine, ne ka, nui hangge, kakelum hi bam ra da. Cheu yo me. Lung ni ge lo. Penui wang bam kakge, sai si ra da. Anui kakelum luage, anui baudime, haimena anui kelum gu. Kelum dezaine, namai ge wang ze bamme, zai leusiname wangchang lu makbe bam dai zu. Pei namai gene seu ze mut tibe, zaine hamkeu dibe, keleu ze, pei ze thauchu dai ra, thauchu dai ra hangge, lope dai ra hangge, thaupe dai ra hangge, anui kelum ra lei. Tew ramme nu rang lei, tew ram dui kang ne, tewchi ta di na, mâ tew dai dau lak lei. Ne penui dui kang ne penui lai sia ra nang gu da, penui ne, hengei ram bau da, keria ram bau da, ziegene, pei namai gene, mut tibe makai, hamkeu dibe keleu ze, thaupe dai ra hangge anui. Penui lungsui ge ra ne kecheu ra hangge anui kelum ra hangge, tew ra lei. Keu la rei. Srem na zeu lamui. Sapui ne gu lak pe ya ba ma na. Mai mâ ge Tusiam ge, ZBC gu Children Festival bambe ge activities leine, lem na point na lei de gu me thangme anui zieme. Rahangme chu mak ke lei. Choreography gum ge ke ne lei yang gu kai, gu kai run lei. Nai ramme run guai da ne, sang lei kam ni la leu lei. Ne rahangme, pe ze gu kechia tew ramme, Penam gu leader tew ramme, ze ge, beipau ramme ze, helung ge bia nang gu lei. Ne rahang mahang lei ze, mikeu tew ze anui kelum sia nang gu lei. Dayame penui lungsui kai kam ni mei, chi mak ke lei, kangam mei, ngau rau mei, anui zeme zu pie dege, leume ne hang de lei, cheube ze anui ncha pat de lei. Nang ze stage ne ngau ma nga ben te ra. Bro. Hello, hello. Ulia lang tu la san ni. Cameraman ke lui ni. Wang la ni. Pei nam to, ha di to. Chize wangkam siak lu ma leu du, kekime wang lamui da, zaine anui ram, anui ki ge, bamme nam lei plan ma na lu gu, zaine suitew ramme, lei ze exam kai ra hang ziegene, LSK study ziegene wangchang lu mang lei plan ne bam ta lak ka, ui a ya, state kechum ge, bam di kang, lu le anui wangme ne, lu ze haidam tew ze anui hera dage hingnam kie ra hangge, tew ra de lei, nu rang de lei hingnam kacheu ba, seu la kau mak ke lei, Josepbe ringting kiai ne lau, Abraham rasam kiai ne lau, Jakob rasam kiai ne lau, penui hingnam ngau bau de lei, pe misi ai kau de lei. Ne leu si ga tei ba ne kahereu kau lei, mi lung gu mak mâ tew tew dau la kau lei, ne saibe tew ra, kechâk ngau ra cheube ze, pe misi a kau lei, ne nangnui peichu lau, hekui lau. Ai tew mak ga ta mak lei cheube nangnui lungge bam mak kau lei. Chigum kau ne mâ ibe ngau sa nu, hegau ringkiume ne se, rona ne gi gume gi peru pau paibe na na mâ ki a tew dai dau lak lei. Kum zing ai mak ka, bui sei, kang zu thau ra hangge, kedei kumme tat lu ze kum, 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 kum lu ne, wang ze kang zu thau thau kau lei. Kacheu gume nangnui leu si ga teibe ge, teimi tei ra hangge tew ra lei, nangnui zu nnum mai de lei, nangnui ruagene gazetted officer zu pat ra da, engineer zu pat ra da, zaine IAS officer zu, de kau de kau zu, kedi teme pat ra, law and order tei kau pat ra, zaine missionary ibe pat ra, leader ibe pat rabe ze, nangnui zu nnum mai de lei, chau zu nnum da lau, anui puime anui peu ma, tew lui di kau lei. Tewchi lak ze sau dibe nia lei, ne nangnui zu nnum mai de lei, mai ne seu ze, nangnui hera da lei kelum lau, nangnui lungpla ne peipat lu ze kelum lau. Seu ze rang de lei, puipeu tewme anui, hename teibe ge, i hename zu penui suicide tew di de lei, penui zu discourage tew dibe, anui sie tew chai dibe i bam de lei, hera gau mau lu lau. Cheu lu ze mai ne seu ze na zu lei nang ne hingnam mai dai lau. Cheu ze anui kelum ra tew ra de lei, le nangnui ne le apui ne peu suicide tew dibe de kau la lau. Mau lu nai lau, i tew dai lak lei. I zu rangme pung ze, ran kua pung ze, mai ne leusi teiang dai u lei. Daze, achu ze na kedibe hangge, pengeudibe ziemmena hangge na chu teichu lau ze nangnui lei kelum ra lei. Deinia chim leu zu, heba leu zu kukdung a nang gu lei. Hera suage, hera pikang anui keikeu ke lei, hereu leu zu lesinam leine kukdung ai ra. Pemai ze pemai da. Puipeu tewme leine hereu leu zu sak kai ke. Puipeu tewme leine sak kai ra. Anui kelum mi ze kelum gu lei, kelum mei hei ze kelum gu lei, kelo rak ze kelum mak gu lei. Anui lungmik gene hera zu pie lu ze, degume tak tew ze ne ramme officer pat mak mei. Degume tak tew ze anui sime anui peu ramme taibe tewbe sai anui suichi lak mei. Hera gau nang, anui heli nang chi lei, ramme ne tew mau di bam ze lu nai lau. Ze lu ze, mai gene seu ze, mit tibe keleu ze, ntau ai dai zu lau ze. Hera nggui nam pei lau, i chi tew chang sing a lung a kai la lei, na chu nga lau. Those who help himself, God also help. Seu lei, chaume perun ne pechu ka ngame zu, hera lei ka nga lei, seu lei, ya ka nrime zu rang kau lei chi ze. I ne nangnui nam leine, nui le kai ze hap ze kelum lau, hera dage kelum lau, pei gu lei. Puipeu tewme anui le anui chana hangge anui mikdui zau ze, kelum mi ze kelum ra tew gu lei. Rang ai bam luigum ze sapai lume i ne amen tew ra lei. Ne aimena kelum mi ze kelum ke. Hallelujah. Praise the Lord. Apui Tingwang Jehovah ningchu tuâ lei. Nang metei gibe nang ge riamai chai bam lo ge. Mai ram gu lo name. Ibei ting nu tibe tingtu ge bamme, kelo ge bamme anui tewbena, tingkum kai ze mengeu gu celebration ai zu ni ze, wangchang lu ze pe kam ni ge, keda bang ne mak lei, Hera nu wi nam tibe lu tau rang ze, hegui ze ni ma su anui zuang de lei, Hera nu zu ngam ge lau. Miramme ngau gum ngau ra, miramme chi gum chi ra, miramme tew gum ni tew bam ra, ra ngau ra ngau kai ya se. Puipeu tew bam ni tew na dage. Nang gu ni chi ngai dai be peibe, ranchibe peibe, ra be peibe. Anui name mai be tew nei se bam lu. Nei keto mi ze nei keto ra, teleu mi ze teleu se. Pe ni kelak gene, anui ram gene, anui ki gene, officer kedi, kedi be pei ra, ra gu na ni ma la. Di ze bam lau, I pei kam de Tingwang, Jehova ningchu kelum lei. Mimi ge ningnui ruage kaningchingbe cham lei zai, pei zie ze bamme peu Tingwang dage kie lau, pei gu lei ze rangsam Jakob kia gu mengeu ne rau lei. Hera zu kingba kaningchingbe pi bang de lei ze rangsam de rang aigum, ningchu hing ze lung ra, ningchu num ze lung ra, ram na lei dage ne hingnam mai lau. Kerabe mai Shadrak, Meshak, Abednego, Danielbe penui di kang, Babilon ram ge kebang chang de bambe ting ge, heguang gu ra hangge, kakeriabe ruage wang aibe luage, Hera ningchu chi ze ningchu hing ze ntia ze lung ziegene, chi kakemeume, chi kandingme, daike ge bam lei su, chibe ruage penui a dat kereu ningching di ta de lei ze Daniel Bible ge anui ngau lei. Kacheugum ne mai ramme na, tingpei tingrun tingbe tingtu ge, dai dai ge kie ra ram ge, kahelip ruage, kakeriabe ruage, tat che bam luage, peize dat kereu kaningchingbe chang ra penui rei hingnam mai lau. Hera ning gu ningching kibe ne pei bi ze, tew lak lei, tewchi lak lei, tewdau lak leibe tew ma ra, Hera nane penui dage ningching kangkeube, keraibe mai Solomonbe dage peibe ningching, aram na da lei nane peikeu lau. Hera ning sam ne rang lei, ringtie rabe za ba zembia la lei. Kane keheube nai ngeutewba gu, ba kumbia la lei, cheugum ze. Keheube du nane pei lau, ringting tie zu pei lau, hengeutew zu nane pei lau. Pei aime ruagene gazetted officer yibe, lile kedi kedibe, peize haipei ge sap ze bambe, mina chang changme ruage, lang langme ruage sapbe ziemmena tew ra hang. Hera gau nang ngau kanggia ze, aianui kinamai zeu bambe reige, Hera nang gu hingnam, tingsim kedibe nang ne ruikeu zu lau. Mai gene seu ze mutibe, hamkeu tibe keleu ze, peize thau chu dai ra hang. Hera nang ne tâdibe tew lau. Nam leine dage, peize mutibe keleu ze, a dagene bapat dai gu lei ze, pei penui lungsui ge, bapat dai rabe gu, thaupat dai rabe gu lungsui, tew nei ze tew ngam lu ra, zaine penui lai sia ze tew ngam ra hangge, Hera nang ne hangkat hangkat dage penui lungsui kecheu lau. Ningchu num mai de lei, pei penui ruagene, hezi kandube kau, mina pengeudibe kau, pezat hangge, peram hangge, kedeime hangge, mi bung gum ze kebabe kau, misongga pat ra, Hera nang ne penui rei hingnam mai lau, ze, ringtewmena ne nang gu hingnam zu lu nei ze, sui kat lung kat tew kie hang dibe ge maube suim ze lu nei lau. Lu nei ze kie dibe ne ratuai, ning ram ting ram chang ze lu lau ze, ningching zu ka'nchâbe peu, anui Rapeu Jisu Khrista ziegene Tingwang dage kie kakelum de lei. Amen. Koda, bam bam me ta de. Aize chunaka Magulong na Student Union official ngau ne teiwang da ra chang da. Aipau award ze nai ramme, tingkum sangne ge, academic, tingkum sangne ge leusiname, pe gu pe gu class ge, excel tewme, makchaine distinction ge wangme, makchaine first rank topperme, first division leine hangge tingkum sangne, Magulong na Student Union side me ne appreciate tewbe tew, makchaine acknowledge tewbe tew ze tingkum sangne ai certificate peibe lei. Chize naikum 2023 nai 24 gu tenure hangge du, anui committee bau ne arrange tew lamui. Chunaka ne Magulong na student official me zu pehi tei rang pei da. Ursula Graham Bowers Memorial Award, Magulong Na Students Union, Assam, Manipur and Nagaland. Magulong, Tausem Subdivision, Tamenglong District, Manipur. Motto, Aim the Highest. Merit Certificate. This certificate is awarded to, aige railangbe zi kiapa kai ra da, Miss Lungtaile Disong, daughter of Siarau Disong, for her excellence, for her academic excellence in matriculation 2023. The award commemorates the unique relationship between Ursula Graham Bowers, Ketazile, the Britisher, and Magulong village since 1940. Signed by Josiah Disong, President, MNSU, and Neume Ating, General Secretary, MNSU. 2023 class 10 ge first ngam leine zi kia pa kai le da, Lungta Ile Disong, 76.6%, daughter of Siarao Disong. Aige wang gai ra, zai pa kelei bam, me bam zai zu, wang gai ra da, yana ku ma ku wang mak ke, heu bam tau na, heu, pechai gene anui runne collect tew de ra da, helu zu, anui gu award zu, hengeu tew gai, anui gu program zu, hengeu tew gai ze, tew gaibe tew ze, wang kam gai lau, keru gaibe tew ze, wang kam gai lau, kacheube, du rang sie da. Zai pa kenabe ge, Leuhei Ile Disong, 76.2%, daughter of Pauninglungbe Disong. Heuchangneile, 70%, daughter of Luipe Disong. Isamle Disong, 70%, daughter of Chiset Disong. Peramhungle, 70%, 70.4%, daughter of Keluakua. Amos Disong, 73.8%, son of Nzangwang Disong. Aime bau class 10 ge, Ursula Graham bau Memorial Award ngaume dui da, nangnui ang aige pampaume bam zaina, wangkam gai lau kacheube rang gai da. Pesinbe kiakeu dai ze, class 12, 2023. Inthuilungbe Disong, 86, sorry, 84.6%, son of D. Jacob. Gaicheng Suiliu Disong, 74%, daughter of Pauro Disong. Zaichuilung Disong, 70.4%, daughter of Pauro Disong. Kihangibe Disong, 76.20%, son of Phelu Disong. Samzelungbe Neume, 68.4%, son of Ngamnei Neume. Aige, yame bong sam. Migu Hungle, 75%, daughter of Kuriakteu Pame. Itaduale Pame, 73.8%, daughter of Gaidindai Pame. Ringneile Neume, 61%, daughter of Ikam Neume. Pungbatuile Disong, 79%, daughter of Suingam Disong. Ilungtele, 90.20%, daughter of John Disong. Ilamzuale, 68.2%, daughter of Dingau Disong. Billy Graham Neume, 60.6%, son of Lungchi Neume. Paunahung Dailiam, 64.2%, son of Simon Dailiam. Ramgui Disong, 77.8%, son of Sarah Disong. Aize 2023 ge ngaume leine zi kiapat kai da. Aipau kela bala gai ra hang anui gu special guest Shri Namketeu Neume, pechu lei ze hegei da heleu zu. Acha. Heleu zu pei ra tew de lei. Pei ra hang rangpa ka di da ze. Hang di mo. Okay. Sam ga da na. 2024, class 10 ge ngaume, D. Lunglia, 70.5%, daughter of Suirang Disong. Pepui pepeu tewme ne lei ze wang ze lu gai dau lei. Class 10 gua kat rune 2024 ge record ne rauchang ma pi mei. 2024 ge class 12 ge wangme, Kiyibe Disong, 75.8%, son of Bizo Disong. Isaulakle, 71.8%, daughter of Nzuakam. Ithuailule, 67%, daughter of D. Kutwang. K.E. Le Disong, 61.4%, daughter of D. Hangam. Heubamile Disong, 72.4%, daughter of Thumbui Disong. Inzetlungle Pame, 64.2%, daughter of Dinchiabo Pame. Ilamguale A. Zeliang, 95.6%, daughter of Akia Zeliang. Keringseile Neume, 65.6%, daughter of Solomon Neume. Wisanbo Zeliang, 64%, son of Achui Neume. Ilungraile Disong, 66.40%, daughter of Hanglun Disong. Ninggaina Disong, 64, sorry, 63.2%, daughter of Ringam Disong. Ramtingile Disong, 70%, daughter of D. Andrew. Asuai Idaunei, Andrew Asuai, sorry. Idaunei Disong, 63%, son of Hegui Disong. Pawang Samzai Be Dailiam, 66.8%, son of Disim Dailiam. Ai spelling rau mo me Disim Dailiam. Me Disim Dailiam, me. Aize class 12 ke ngau me dui da, aipau gu awards. Naka BA ge Hindi, Deitautuin Ashok Acharya, son of Tauteri. Tauteri. Rau mau mei, kiam mau mei chi ta da. Aime dui da, naikum 2024 ge ngaume dui. Nzikum 2024 ge ngaume dui da. Pei sang kam mi. Aipau gu award ze continue tew ze tekeu bam gu namai nam ramme class 10, class 12, BA, MA ge makaine pau peirei tekeu bam ramme first division ngau me leine ne Students Union anui Magulong na Students Union me dage nangnui zi peiwang gai ze bam lau tingkum sang ne pepui pepeu tew ne lei ze tinggeu ze peiwang gai ze bam lau Statistics Secretary ne aize record tew tew de lei anui gu, heto, aipau gu heto ngau me leine souvenir ge lei ze, gu kam gai ze lamui lei, tat tibe ge ngau me leine zi lei ze. Wang dai rabe ge lei ze, cooperate tew gai ze, zaine leusinam ram lei ze, panchui panchui ge nri ze, aipau gu award ngau kam lu ra hang, nran gai ze bam lau, cheube, rang gai sie da. Kia pa kai ra, Magulong na Students Union, merit certificate. This certificate of merit is awarded to Doctor Haineuve Neume, son of Reverend Riaku Neume of Magulong Village, on his successful completion of PhD on the thesis Contextualizing Federalism and Development in Northeast India, a case study of underdevelopment in Zeme community from Jawaharlal Nehru University, New Delhi. MNSU wishes the best for future endeavors. Signed by Neume Ating, General Secretary, Magulong na Students Union. Signed by Josia Diswang, President, Magulong na Students Union. Wang ai lau. Pakenabe ge, kiatui laka lele pezi ku pa ra, Doctor Caroline Neume, daughter of Joshua Neume of Dimapur. Pakechumbe ge Certificate of Honor. This certificate of honor is awarded to Dr. Thuanbina Grace Gengmai, wife of D. Stephen Zeme of Magulong Village, on being appointed as Assistant Professor, LSR, University of Delhi, India. Ailei ze. Pe gu on behalf gene koira, wang ai ne iu. Dr. Caroline Neume gu on behalf ge wang ai ra, pa kelei hangge mina bang mei. Tua da. Hi, seuze tat cham ziegene, mâ formalities kecham cham tew ze bam mak lei ze, pezurit ze, rangkeu gai lu ze, lui di ra tew ra de lei, aige, anui gu committee ge bamme dui kang makchaine kelua ge bam ze, tâtew ze bamme dui kang ne, tew zai na in tew ra kau da lei ze, program ge kai u lum ze, wang lu ze, sapui sang sapui gai ra de lei, mâ zu, mekeu, aigene, tua gai dai bei ze, in keu rabe lei ze, rangpat chi lak lei, aneu su, rang mak siabe, ningdaube ze, anui executive lam ge pi ne makchai, Silver Jubilee Committee gu behalf tew ze sap kai de lei. Railangme ge anui zu kandambe ra zu di ze tua da, ra ka'nggiabe ziegene 2024 anui gu annual delegate meeting Dimapur ge, aige anui gu Sir Age Joseph ki ge bamme mai gene anui resolution kam gai lube luigum ze January 13, 14, 2025 ge MNSU gu Silver Jubilee takeu ra de lei ze ria gai lube ze, namai i ze wangsang lube ze, ra ka'nggiabe ziegene lei be ze, raibe ge rangtau gai de lei. Anui gu report heu ra da, vote of thanks lei da ze, herua hiam ze, rang gai ra de lei. Meeting anui Jubilee hang ziegene anui lu gai dibe official tew ze, lua medai lu gai de lei, zaine May keu ge anui first meeting Tamei ge lu gai da, pakenabe, aize, July ge, aige anai ram kelo ne lu gai da, pakechumbe ze October keu ge Tamenglong headquarter ne lu gai da, pamedaibe, aize December 2024 ge anai ram, aigene, kelo gene, lu gai kedai de lei, chiuze, chipau lui gene, tadua aize, pela leine, i ze, takeu zam de lei, be ze, rangtau gai ra de lei. Aige, kenu kane anui ruage, nsangme ramme bam ze, mi kuâ chî makme lei ze bam da, heube ziegene, dakau kau kua lei tew da, kanzu, na kane, anui anai ramme, nane kieme bambe ziegene, acheu ze anai ram kuâ ne bezurit tew ze, rang gai di da lei, be lei ze, rang gai lei. Aipau lungki ge, tâtew wangbe ge, anui gu program kum haimena tei lei tei kam la da, aipau gu gene, pie lu ze, rang lei, rang gai ta ra de lei. Anui, aige MNSU gu Silver Jubilee Committee kai ze bamme lei ze, anui ngau kam da, pe zi, i kiakeu dai lak kak nui zi, committee kai ze bamme luigum ze, meeting lei nia gua gai ze, namai anui gu Jubilee pelui ibe, tewpa ra hangge, nra gai, nra pak kai ze, reu gai ze, mentewbe na, convener, makchane co-convener, member mentewbe na zu tuâ de lei be, rang gai lei, anui chige, pau chang zaine, nrang gai ze bamme luigum ze, ngkie hela gene wang gai zambe, delegates medui kang, Assam gene, makchane Nagaland gene, Manipur gu pebâm kecham kecham gene, wang gai zambe, haimena zu lei ze, tuâ de lei, be ze, rang gai de lei, chige, Students Union gu representatives ramme, President, makchane pe gu colleagues ramme, wang gai zambe, anui tingna hi ge du acknowledge tew gai dime ramme lei la da, makchaine, anui kupat ze ge sapchang mak leu lei ze, wang gai zamme, tewbe na zu tuâ de lei seube, peting keti, anai ram kelo wang ra hangge pehî lupat kai lu ze, a gumbe pehîbe Jubilee ge wangsang ai bibe ziegene, misuibe pau gai de lei. Anui ne nrang gai zamme luage, aige anui gu host chang ze, kelua, aige, ram gu lua, keluame na, tewme na ne, suiyi ze, apau gu program aize, lu gai ze, anui gu Jubilee aize pelui yibe, tewpat ra hangge, heu gai bibe ziegene du, misuibe, na ram gu lua Village Authority, makchane, ngguaibe General Women Society, Youth Club, makchane Local Students Union, Church kechum, apai, na kedadabe organization, kelo lungkebe haimena zu lei ze, misuibe MNSU Jubilee Committee mbiapi ne paupat kai de lei. Zai, aige, anai ram New Magulong, kem ze, penui ne du, mina, kie ze hangai lu ze, anui gu Jubilee ge tew mak siabe, pela leine kibe, luibe teleu gai ze, tew lei tew ha gai ze, wang ze, taupui gai bibe ziegene, tau de lei, be lei ze, rang gai de lei. Aige anui gu committee lungki ge, mâ pelui, chiam ra hang teleu gai ze bambe, anui gu monolith committee lei tua da, anui, chige, aige, penui zi kai ge zambe, haimena ngau kam la da, penui ne, penui zie ga gai ze, zaine, local ge bambe, Youth Club, Students Unionme, makchane chingme, penui suitewme dui kang ne, pehî peipat ze, teleu gaibe ziegene, monolith, namai anui, teichun sap kai lu ze, peting ne, kedeibe ne, bambe tâne, chi ze ngau zam ra, Magulong na Student Union, tingkum kai mengeu changbe, nchu teichun sap kai ra, aime dui kang ne nran gaibe ziegene, i ze, tew gai de lei, be lei ze, ketuabe, paupat kai de lei, chige, pedam lu gai dime, tew na perei pei hera ne hingnam gaibe chang ra de lei. Anui gu souvenir ai lei ze, anui tewpat kai ze, tingna ge release tew gai da, committee me dui kang ne, ning tinggeu ze, nchuak ze, tew gai de lei, chige, ngauchang makme lei ze, bam lei bam la leu rei da, copy chambibe ziegene, lei ze, anui pege bambe ge, anui gu file tew ze bam ra, chumai namai chi ze bam rang ziegene, kathai lu ze, hereu ze tew gaibe, leine peireige, Jubilee gu souvenir teleu pa ra hangge, pedam lu gai dim lei peireige, pei hera ne hingnam gaibe chang ra de lei, be lei ze, rang gai de lei, zaine, chige, keune ze, Doctor Haineube Neume, pa ne editor chang ze, pechuk perit lu ze, mâ keta leine tew gai da, peireige du, peize, hera ne hingnam gaibe chang ra lei, seu ze, mekeu tew ze rangtau gai lei. Anui gu finance committee ai lei ze, anui haimena ne, chinei ze bambe nchui lei chang gu da, finance committee me dui kang ne nnum ze lang gai bibe luigum ze, MNSU office executiveme, makchane Jubilee committeeme, haimena herua lu ze, open donation, crowdfunding tew ra hangge, penui ne mpui teleu gai bei ze, i ze tew lu de lei, souvenir ge amount lei gut laleu gu da, heu lei ze chize final amount mak de lei, heu lei ze rang gai de lei, pelame ne, tew ze, donation ze wang ze bam reibe ziegene, pe gu amount ane, anui, nchumai, makai, anui gu audit loi lu ze report patbe gene, chichak kai ra de lei ze, rang gai lei, ze, heu bam lungki ge, finance committee ne, teleu gaibe, phase wise tew ze, crowdfunding hangge, nzi gaibe luage, rammena, tewmena ne, pa ne ngambe, peipat kai ze, anui gu budget peireigene, wi, mikeu, seu ze, niamba ze peiwang gai bi de lei, lei ze, ketuabe, rang gai lei, anui resolution ngaume dui kang, chi la leu gu da, anui gu first meeting ge, anui gu budget aize, rupees 4.3 lakhs lei, neuzu, namai, anui gu souvenir ge print tew bam ze, 5 lakhs, kene cheine mekeu, bi hat ze wangchang la leu gu lei, chipau peirei, chu ze, wang lamui da, ze, tadai dibe lei ze, plan, mekeu wi ze ta la lei, kane stu, ria gaibe, target tew gai peireigene, i ze wang ze, haimena ne, ning tinggeu ze, peiwang gai zam ziegene lei, be ze, rangtau gai ze, misuibe, tuabe, finance committee gu initiative gene, tadui ze, i ze takeu gaibe ge, publicbe, nai rammena, maksaine, kelame, saume ne, nga gai bibe ziegene lei, be lei ze, donorsme tri ze, ge ketuabe, rang gai de lei, hangkat, hangkat zi anui, rangkama ka, lei ze, pei gai dime lei, peirei ra ne hingnambe sang de lei. Anui gu program ge, aige kai dibe reception committee, maka recorder, announcer, ngau zane aige anui ba ra hangge teleu mbe light in charge tewme dui kang hereu ze tew gaibe, anui aige ngau kam lamui da, aime lei lei tua da, pe gu pe gu nchui ge, na num gaibe luage, i ne makchai, seu ze, ning tinggeu lu ze, tew gai bibe ziegene, tua de lei, be lei ze, rangai de lei. Zai ne, ngkeu dai ze, anui gu Committee on Local Arrangement, COLA me dui kang ne, mâ keta leine gum ze tew wang da, pechuk perit lu ze local gu arrangement, i ne rang dai kam mak lei ze, anui ngau kam la da, ngau makbe, makchai rangchang mak lei ze, pelane bam gu de lei, heu ze, tua de lei, hebe ze, misui de lei, hebe ze, MNSU lambe pi ne, COLA ge bambe, haimena zu lei ze, paupat kai kedai de lei, hall kateleube gene chu ze, arrangement, kelolong ki ge, tew mak dau lak leine, tew wangbe ge, hezie dai ki ga ze, hegei gi ze, makchai ne, tingmui zeu zei ri ze, tingchua chu zi ze, nui ta, deu sau ze, initiative lu ai lu ze, in charge lu ze, keloamena zu ngua ta tew gaibe ziegene, misuibe, ze rang ai lei, chige, keloamena tewmena, puime, name, chingme haimena lei ze, cooperation pei ze, COLAme ne, nrang gaibe ge mata, tew kam, tew mi ze tew gaibe ziegene, namai anui Jubilee bam, makchai Jubilee pela leine pelui ze, tatkeu lu de lei, sebe, misuibe, rang ai lei, anui decoration lei ze, tew mi ze, tew la da, aize anui, MNSU gu Jubilee tew ra hang seu ze, apau bam pei gaibe gene, park ai lei ze, teleu nchi ze, mâ ta leine mai, pelui ze, ngaupat kadai ze lamui de lei, haimena ne, heba gua gu ze, mâ ta tew gaibe ziegene lei, lei ze, ketuabe, pei gai de lei. Aige anui gu medical team lei, kai lamui, makchai ne aige anui gu program ge kai zambe, Zeliangrong Traditional Attire Show in charge tei zam dui kang, transportation in charge, sound and media in charge, aime zu lei ze, tua de lei, sebe, rang ai da, tat wang dai rabe lei lamui, medical team kai zamme ge, anui saume, chipau gu lap pe ge, lu ze, teilung bam mei, mi lei ze, anui, chisang mak ka, pe ge bam zai na ne, aige raw gai ze bam dui kang, zu helam mai lu ze, first aid, emergency reheu, pei ra tew mei, dekau mei hangge, kedai lamui lei, be lei ze, rangtau lei, chize reception me dage, lam lu ze, lu lu bui lei, be lei ze, rang ai lei, na medical team, aize lei ze, nui ne, tatew mi tew gaibe ziene tua lei, be ze rang ai lei, aige, sound and media ge, kedai ze, sound tei gaime lei ze, tua lei, zai ne camera, teleu gai zam dui kang lei, tua lei, be rang ai da, aine pau ge, anui gu, Jubilee gu logo, teleu gai zambe, graphics design tew zambe, pe zi chu ze rang ai ra da, haisau tew pame, pa ne, peting gut ze, anui gu, aige, bambe, Jubilee gu theme gu design, pa ne tew gai de lei, miramme zu li ze tew ra design ane, kang pei ze tew gu da, keloamena ne tew bibe ziegene, anui mâ hang zu chang mak ke ningseu kela ze tew da, pe peirei du pei ze hera ne hingnambe chang lei ze rangtau lei, anui gu mess committee me dui kang ne, teibe tewsiabe, chang mak ze, leu rau ze, num gaibe luage, office me lambia ne, committee me ne, keda gaibe merua, chang mei, chang mei si mak ke penui ne chak ze, timchak ze, hereu ze, leuzun gai bibe ziegene, haimena, tew'nggeu sanggeu lu ze anui gu Jubilee gu taduai ze, i ze, takeu bam de lei, penui ze lei ze, tua de lei, hebe ze, rangtau ai de lei, kela tew ze pei ra design ane, leki mei pei ra kau da, anzu anui pei wangchang kam lak tibe ziegene, tua de lei, sebe samrune seu ze, rangai ta de lei, presentation gu in charge lu gai zam medui kang ne lei ze, kecham kechambe gu item, keda lu ze, tai lu ze, pei gai kakezeime, sau sau ma hangge, tinggeu ze, tew gai bibe ziegene tua de lei, sebe, presentation ge, teleu gai ze bam dui kang du lei ze ketua pau gai de lei, aige anui gu stewards medui kang lei ze, reu kesang da, hegei ze bamme ge, hall, makchai anui gu venue, aize, rehei ze, teleu ze, chu, kechube gene, chuna kachangbe seu ze, tinggeu ze, lamui rei da, anui ge, kai dime haimena, ta ibe, tew gai di peirei pei ra ne, hingnam gai ra de lei, be lei ze, rangtau gai de lei. Anui, aige, dilangbe heu ra de lei, anui gu program pesuakum ge bambe ze, aine, rangna ra cheu ze, lungge sau kaibe ziegene, aine i teina de lei, anui gu Chief Guest, Shri Dinganglung Gangmei, IAS retired, pa chu anui engage tew gaibe luage peu de lei, seu ze anui misui ze kuam da, lei lei ze wangchang lak ta de lei, seu lei, hebe anui pe gu reason lei ze rang gai da, pe gu kela, pa ne, anui dage bala ze, pelungdi ze rang gai ze, pei gai ze bambe ziegene tuâ de lei, kenu ka aige anui gu Sir Stephen ne rangbe, mâ ge ze dau lak zai nane, wang gai lau, pa ngai gu lei ze, lei rang tau la da, anui tuâ de, a gum ze pelungdi ze, assurance pei gai ze bam lei ze, tuâ de lei, hebe lei ze, rang tau gai de lei. Anui gu Guest of Honour, Shri Medovi Ri, President, Naga Students Federation, pa ne lei ze, kû gaibe luage, mâ zu, tewdau lakbe tew mak ze, wang gai bibe ziegene, zaine anui gu program tewpui ting gai bibe, aige, anai ram Magulong gu Jubilee ge wangchang gai lu ze, pe zi, anui ngeu tew gai bibe, heu ra de lei, wang gai bibe ziegene tuâ de lei, sebe lei rang gai lei, pelingsing rang ze, wang tau duibe function lei, pelamne anui ane, mâ ge NSF kangge bambe gu lei, hezat gu lei mak ka, kelua poine kat gu union sang union lei, lei ze, kahelamme ne contact tew gai ze, pau gaibe luage, wangchang gai bibe ziegene, ketuabe, pe da lei ze, rang tau gai kedai de lei, anui gu special guest kena, Shri D Robin NCS, ADC, Aghunato Sub-Division, Zunheboto District, Government of Nagaland, zaine Shri Namketeng Neume, DFO retired, President, Zeme Council, Assam. Penai ne lei ze, kû gaibe luage, penai gu tâdua, kanchuakbe dai kie mei bam leu lei ze, anui bam ge, wangchang sing gai lu ze, apau gu pung ge stage dais lu gai ze, sam pemi hungbe, anui zu kethei gai ze, kecheu gai ze, challenge tew gai bibe, zaine penai gu contribution, wang penai pum sap gaibe run mak ge, sam ibe sa gaibe run mak ze, penai heu ra, a lei ze, peipat kai bibe ziegene, penai hangna zu lei ze, tuâ de lei, seube ze, rang tau gai de lei. Peize, Hera ne hingnam gaibe ze, chumai namai lungwang kedaibe ge, Hera gu hingnam kedibe, lutaube, kelak, peichang ra de lei, be, anui hangmedai, hangge cheu ze ketuabe, rang gai de lei, anui gu program ge, kai gaibe, anui gu nchu latbe ge, anui gu minister tewbe, Reverend Heguipame, Chairman Magulong Na Mission Society, chu lei ze, di ze tuâ de lei, pa ne, anui gu monolith latbe ge, Hera dage peigutbe ta, tewzun ze tew gai bibe ziegene, misuibe, cheu ze, wang du gai de lei, ge anui mâ kedabe, rang gai ra, ibe du pelane ki ze, lamui lei, kanleu stu, chipau ramme leine, rangwang dai kam lak lei, nalang ge, aige anui gu guestme zu, makse chief guest, guest of honour ta lei zu, engage tew ze, pe peirei sat, hulangbe sat ge, anui officeme ne, ma committeeme ne, ning hereu ze, ning tenang ze, tew gai rabe kelei ge, aige anui gu Sir Stephen Zeme, anui gu President All Zeliangrong Student Union Assam Manipur Nagaland, pa ne in charge lu da, initiative lu da, pechu peri luk tam lu ze, pak nrui ze, tew tam gai bibe ziegene, mâ ta tewseu kela ze anui tew lu de lei, chine pechu lei tuâ de lei, be ze rang gai lei. Program ge kai aibe luage, leu tew mei, maksene kelum ga kaibe, part kaibe, lim lim gaibe, mâ keta leine, i rangwang dai kam mak lei ze, haimena ne perimba chi gai ra de lei, program success tew gai ra hang ziegene, helung tew ze, wang ze pi, ibe tei gai bibe ziegene, tuâ de lei, seube ze, misuibe, nabe ge, ze rang gai de lei. Ketuabe gu lang ane, aigene, ze, sau gai ra lei, rangchang makbe du pelane lamui da, lei ze, chi lai lei, aine sanzu dibe du bam lu bui, chibe lei nane, Hera benai kingaime ne, lung gai ra lei, seube ze, rangchang gai lei. Kane, anui gu brief, MNSU gu report pelang kechum, chize pei gai ra lei, sorry, pelang kena. Student gu strength, lu ze, state wise ge anui ne pi chak kaibe, chipau gu nam periak rang gai ra de lei. 2024 gu anui gu students registration tew wangbe riak ze 475. 475. Ane ram Nguluana studentme total. Assam, Manipur, Nagaland haimena herua gaibe ge lamui lei. Secular student gu lang da, zene theological students, theological seminary, Bible studentme dui kang ne, hangsekui lei, aize, subject to correction gu da, chang mak lei bam le lu bui lei ze, anui ne data collect tew ge, hangsekui, Bible studentsme naka naka tei ta keme hangsekui lamui lei. Hebe rang ai lei, kenu ka gu secular gu studentme gu riak ge Assam ge data collect tew gaibe luage, anui gu executive zu anui phone gene lam gaibe luage, a gum, mâ gum zu naka tew ze chî mak lei ga lei, hebe ziegene Assam gu tew wangka ne zero heu ra de lei. Manipur gene 204, Nagaland gene 216, ane Delhi ge 22. Aize, leize, kenu ka gu 475 ne tewpang pa kaibe. Delhi gu chui ge aige bam lu ze, tap lei bam gu, leize, chige ngsam bam lu ze, bambe lei bam gu, chena, chige correction lei bam gu lei, leize, total strength ane 475 lamui lei, 2024 gane, na kum 25 pat ze registration wang dai ne, periak ze chi gu lei, leize, nang tau ai de lei. Ze, aize, student gu riak, chi gai ra haimena gui la leu gu lei, zai chi gai ra du pe gi lamui da, kelum ze masai da kau kau, tew zam leu lei ze, Magulong Na Student Union, hang dai ke mei kau ge function tew mei lei, chi ma tona, ni, peruang ga lei, ziene, total number of students ane aize rang ai lei. Naka ne anui, loibe ge, Magulong Na Students Union naka present tenure ge pungzambe 2023 to 2025 ge bamme leine, aige stage ge wangkam gai ra hangge, pechi lei, anui chî makme lei ze bam gu, executive lui, executive me lei ze kat kat chu lei chî mak lei peling sing rang na, bam bam cham dibe ziegene, lui ze, mai ze anui gu mai da. Aige wang anui sapkam mai zene, publicme ne anui zu tuâ gai ra de lei, anui ziegene Jubilee takeu da ga. Aina kelobi ze wang ai lau, executive leine, kichaime lei hangsam sa mei, da le lia bam mei. Executive office bearerme haimena, anui gu committeeme maksene adviserme ram zu kuma ga da, executive lang, chichakbe, leu leu lei ze, helu ze, i ne tei rabe pehî ane, ai ne loi diu da. Lobi ze, hena wang ai ra. Sau ne, dekau ta pung mei, hebe lei ze, chima ku da, lingsing ba ne, introductory session bam mai ge anui takeu di ra kau lei, lei ze, nchu mai na tara dai kam diu da, anui gu term lei ze, ne kum, bam mai ne loi diu da, ziegene, chuna ka, anui wang ai ra hang ziegene, chi gai ra hang ziegene, haimena zu ze koi lei. Anui gu Vice President pui, wangchang ma rei. Kuachi lak ti tona, after mei photo lu ra nang ziene, chang lu bui tona pei wang ai ra, aize, haimena ging ai ra da, reu leu lei ze. Pehî lei ze, tat che lamui da lei ze. Pei, anui gu President ne, introduction na ne, tew ra da. I sablu kat run bia, i ne tewkam di ra da. Sequence lei tew ta da lei ze, a gu right side ne wang da. Aizene, Kokilungbe Newme, pa ne Tamenglong unit gu executive member chang da. Pa kenabe ne aine, Luineile Disuang pa ne anui gu treasurer chang da. Pa kechumbe ne, Doneibe Disuang. Pa ne Beisumpuikam gu unit gu executive da. Pamedaibe ne Amos Dailiam, pa ne anui gu Statistics Secretary, makchaine Jalukie area gu in charge chang da. Pamengeube ne Samrimlak Disong, pa ne anui gu Joint Secretary chang da. Paserukbe, aine ngau mei hemna. I ne sapsung ni ngau, aine Kintiale Newme, pa ne Jalukie Kam Unit gu Executive ta. Pechai ge Sambabe Newme pa ne, Pame. Sorry, Sambabe Pame, Hera Sambabe Pame, pa ne Delhi Unit gu Executive chang da. Changge Ngauile Disong, pa ne anui gu Information and Publicity Secretary. Pechangge Angam Dailiam, pezitiebe Kangamraube Dailiam lei, pa ne anui Dimapur Unit gu Executive. Pechai ge Gumlung Pame, pa ne Samzeuram Unit gu Executive chang da. Changge anui gu President Josia Disong, pa kakapbe ge Samzaile Newme, Vice President. Zene a zi ne Newme Ting, i ne General Secretary chang da, to da. Ready, ready. Haimena zu tuâ da. Aitube ge, anui peu Rapeu Tingwang zu di ze tuâ de lei be rang ai da. Zeu ze heruage sa penei mak pe ziegene, zeu ze samsa keguak ti di lei. Zeu details zeu ze, mai wangme gu zeu ze rangkeu kam lak a, pi tat tibe ziegene, zeu ze. Rang sambat ge, rang ta ra de lei. Mai hengi hang ze, tew ze, donation tew ze wangbe list ne 4,19,300 wang lei, helu hemai gim tew ze, kela tew ze wangbe ne 18,320, helu ze registration gene wangbe ne 1,460, pela leine total tew aibe gene 4,39,080. Aize wangchang lei, helu ze expenditure tat dai dibe ne 7,00,765 tat ti lei. Zeu lu ze mai hengi hangge zena wang aibe ne, zeu ze state kecham cham ge sang tew ze wangbe ne, Manipur unit gene 80, zai Assam gene hangmengeu, Nagaland gene 85, la leine total zene 190. Zeu ze wangchang ai de lei. Zeu ze tewsi makbe ziegene anai zu a program a kai nji sang ze kai gai da kane lei stu. Zeu ze tew penim lu makbe ziegene haimena lung wangchang ge tew lu mak ka lei. Chi la leine ze hera benai aige wang ai ze bam ne, lunrai ra de lei be rang ai zai nalangbe ge, mai hang ngi hang ziegene peipat kai ze bamme, zai wang ai ze bamme, zai nangnui ra tuipe mi hung ze kelum ai ze bamme, tewna peireige peize Jubilee gu hingnambe tau kam ra de lei be rang ai da, tuâ da ne. Toksang da, naka gu service valedictory session. Aigene loya chang da, programme nrit kai ze, num ze kai em leine, wang ze tewphui ting aibe ziegene, haimena zu tuâ de lei. Hegei leu stu, rampuipeume, kiname, sime, haimena ging ze le ze bam gaibe ziegene, nangnui haimena zu tuâ da, cheu ze tewchi makbe ziegene, tewzin ze za ze, rai rabe ne rai, na rabe ne, rai rabe ne na, na rabe ne rai ze, heu tewki kam da, tew kebak chak kai da, heu lei ge, i pulpit sai mak suage, tewmau tewseibe, tewchang lakbe, tew'nziu dibe lei na, hera benai, nangnui haimena ne lu ne lau ze rang ai da. Sina kane anui makdabe hi extravaganza hi bam ra hang, aige anui sipeu Ranggumneume pechu in charge kai lamui, pa ne peting kete kedui, acheu ze helu rabe ntha rabe, pa ne teiwang kam da, sina ka pe dage, pe hangge peting pe da.